nitlak Indianapolis, USA in nan kut kan in tlaih hna. Keimah ka min cu Judy Par Dang Sung ka si. I tutan ah talk show kan tuahnak hmun hi Vanmi Production a si i Lily Par Asian Grocery nih sponsor tuahmi si. I atutan kan talk show tuah dingmi a topic cu USA ram ah a ummi Chinmi Khrihfabu hna nih nihin kan dirhmun le hmailei kan dirhmun ti a si lai i tutan ah kan talk show nih hin kan miphun le Khrihfabu caah ṭhathnemnak tampi a kan chuahpi lai timi zumhnak kan ngei i a hramthawk in a dongh tiang lungsau tein nan rak kan zohnak lai kan in sawm hna. Si, keimah ka min cu LBK Lian ka si. Tutan ah talk show kan tuahnak ah panelist an kan ṭuanpiaktu ding kan u kan pa le hna, kan pastor le hna, hika hin keimah nih a hram a thawk bik ah theihternak ka van tuah ta hna lai i a pakhatnak bik ah ka lei orhlei kap in hin kan van thawk lai i ka hin Pu Van Ceu Uk Van Bawi pa tiah kan auh. Anih hi hika hin Chin Indianapolis ah hin kan bochan taktakmi a si i Indianapolis CCI ah hin president an kan ṭuanpiak liomi a si. Cu khawh cun Indianapolis ah a ummi sianginn leikap he zong pehtlai in khan sianginn leikap zong ah a herhnak paoh ah pehtlaihnak an kan ṭuanpiakmi zong kha a si timi zong kha hika hin van theihter kan duh. Cun hika hin a pahnihnak ah hin Pu Za Peng Sakhong aa thawngpa a si. Anih hi CEBC Khrihfabu in a si. Cun hika hin Pu Van Ceu Uk kha CEBC Khrihfabu zongah secretary a si fawn. I hika hin van chim ṭhan ning law Pu Za Peng Sakhong hi ZFA zongah kanmah ZFA zongah president an kan ṭuanpiak liomi a si ve. I CEBC Khrihfabu ah advisors pakhat zong a si timi kha van theihter kan duh. Cu khawh cun hika hin ka pawngah a ṭhumi hi Laimi nih kan theihmi kan pa Van Lian pa Reverend Dr. Hre Kio a si. Nihin chun caan an kan telpi kho i kan i lawm taktak. Anih hi ICBC Khrihfabu ah senior pastor an kan ṭuanpiak liomi a si. Falam zong in Baibal ca an kan lehpiak. Kawlram ah Baibal holh phun 14 zong in an kan lehpiakmi a si i international cun tu kha 40 hlei Baibal zong an kan lehpiak ti kha kan theih. Cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Cun hika ah hin Reverend Dr. Hre Mang a si. A cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Anih hi Falam Christian Church ah senior pastor a ṭuan liomi a si. I Indianapolis ah Crossroads Bible College timi a ummi cuka ah cun Vice President an kan ṭuanpiak liomi zong a si. Professor. Professor, professor an kan ṭuanpiak liomi a si. I a cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Cun a pin deuh ah khin CBC Zophei, ZBC Zophei Khrihfabu in Reverend Ngun Kham Assistant Pastor a si. Cu khua cun a donghnak pinlei cem khi tlangval, tlangval no te a si. I David Van Ceu a si, Salai David Van Ceu. I anih hi atu lio ah MTA, MTA Master of Theology a kai, an kan kai piak cuahmah liomi a si. I atu ten kan talk show ah hin kan pa le a lengleng kan pa le si hna seh cun kan pastor le si hna seh cun kan mino lei in amah David nih hin an kan telpi khawh ve timi kha hika hmun hin van theihter hmasat kan duh. I biahalnak chungah kan van lut colh ko lai i orhlei kap in kan van thawk lai. A pakhatnak bik ah tutan ah hin van hal kan duhmi cu hika hin Indianapolis ah kan khua bawi a si bantukin Pu Van Ceu Uk he van hal hmasat ka duh. Tutan kan topic hi Indian USA ram ummi Khrihfabu biaknak nihin kan dirhmun le hmailei kan dirhmun timi kong a si tikah hin hi kan i ceihmi he pehtlai in theih hmasat a herh ko rua tiah ka ruahmi kan van hal duhmi cu Indianapolis khua chungah in Khrihfabu hi zeizah hrawng dah kan um? Na chim khawh a si ahcun a pengtlang zong in vei cuzat cu an um, Falam cuzat cu an um ti bantuk maw, Hakha cuzat cu an um ti bantuk. Cu khua cun USA rampi chung zong ah hin teh Chinmi hi Khrihfabu pazeizah biaknak pazeizah Khrihfabu pazeizah dah kan um timi kha nan kan van chim kho hmasat hnga maw timi te kha van theih kan duh ko. Si, hmasa bik ah tuzan ah Vanmi Production nih atu hi bantukin kan miphun caah hmailei a bikin biaknak lei kan dirhmun hi tuchun dirhmun le hmailei zeidah kan bawh lai timi kong biatlang ti hmang in hi bantuk in biaruahnak nan kan tuahpiakmi cungah kan lawm ti kha va chim ka duh i hika hin a bik in Vanmi Production a kan tuahpiaktu Thawng Thawng le hika hin sponsor a kan tuahpiaktu Lily Asian Grocery cung zong ah khan kan lawm ti kha hmasa bik in chim ka duh. I na biahalmi kha van i let colh ko ning law Indiana hi miphun kan tling ngai, Chin miphun kan tlin dihnak khua a si i Hakha nak hmanh kan tling deuh lai ti kan ruah. Cucaah cun minung zong hi thong hlei ngai in thong 20 kar kan um lai ti kha kan ruah i Khrihfabu hi tu hi 40 dengmang kan 36 tiang hi kan rel i nai tuchun zong ah Khrihfabu a um ṭhan ti kha a zarh a thla in ai thlen lengmang ruang caah a dik dir te kha kan van thei ko nain 36 tiang hi kan thei i ka hin Hakha kan um, Falam kan um, Tedim kan um i cun Matupi kan um i Mindat zong kan um. A tam deuh hi cu Hakha kan tam cem. Changtu ah Mizo zong kan um i Hakha lei hi Khrihfabu pasarih pariat hrawng kan um. UPC hi ti hi kha kan ver i nain hi bantuk in Baptist lei deuh hi cu pali pali panga kan um. A dang UPH hin cun pariat hrawng kan um. Falam lei hi paruk pasarih hrawng um ve. Dang gospel hna hin cun pariat pahra deng an um tiah kan ruah. Cun Mizo zong hi pariat hrawng an um ve. Cun Matupi zong hi cu ṭhiamṭhiam kan zat ngai ve. I Tedim lei hi kan zat ngai kha bantuk kan van tikah hin Catholic hi ti bantuk hna kan ve tikah tu i ka chimmi zapi cun 36 tiang hrawng cu kan rel kho. Tu i a tlang te hna zong um rih hoi. Le kha bantuk te von von khan 40 kan ting deng. US pumpi Khrihfabu tu hi cu kanmah Hakha Tangtlang CBC USA tangah hin tu hi 106 hrawng kan um cang. Falam lei hi an tam ngai ve i Tedim lei ti van a si tikah hin kanmah Chinmi dihlak hin cun a zahnih hmanh hi kan phan men lai ti rupnak sinain a dik diar cazin hi cu kan thei khawh ve lo caah keimah ka ruahnak ah zahnih lengkai hmanh hi kan si kho men ti kha keimah ka zumhnak si. Si. Lunglawmhnak tampi kan ngei. I a pahnihnak question hal kan in duhmi hna cu CBCUSA ah hin atu nai kha 106 hrawng kan um cang cu si kaw 106 hrawng kan um cun atu Falam lei kan unau kanmah theih tawk ah hin CBNA te bantuk in hin bu 20 hrawng kan um ve i mi hi bu tampi tikah hin ṭhancho ma si dah ṭumchuk cun Chin aa timi vialte nih hin cun Baptist tangah hin kan dihlak in kan um ko lo kan i funtom dih ko lo mi hi zeitindah nan ruah ning si? Nan dihlak tein nan vun ka let kho. Hmasabik ah tunai Vanmi Production le Lily Par Asian Groceries nan cungah lawmhnak tampi kan nei. Cun tunai na halmi question cungah khan hmasa ah hin Indianapolis ah Khrihfabu CBC pakhat lawng um. Kan rak i ṭhen tikah khin kan lungfak. Khakha Pathian duhnak kha kan rak theih lo tikah khan kan lungfak. Pathian nih khan hika ah hin Laimi tampi a rak thlah lai kha kan rak thei cia lo. Laimi tampi a rak thlah tikah khan Khrihfabu tampi in kan um. Hihi kan ummi hi a phung si ko. Zeicahtiah tiah biaknak hi cu mah le duhthimnak a si caah Baptist tang lawng ah kan um lai ti zong hi ti awk a ṭha lo. Cun Khrihfabu pakhat chungah kan um dih lai ti zong hi ti awk ṭha lo. Denomination zong tampi kan um kho. Cun mah le zumhnak ning in mu khakha Khrihfa hi cu kan um ah a ṭha bik ko. Natein a pelpawi tete ruang i kan i ṭhen belte a si ahcun khakha cu a ṭha lo. I thil a ṭha deuhmi cu Khrihfabu a lianngan deuh in kan um tikah kan fale ca zong a ṭha. Cun rian kan ṭuannak zong ah thazaang a ṭhawng deuh. Cucaah cun Khrihfabu hi cu ṭhawng deuh in mi tam deuh in um kho selaw tunai 38 Indianapolis chungah 36 lengkai kan ummi zong khi ngaite ti si ahcun pahra hrawnghrang lawng hi pahra hleinga hrawnghrang lawng hi um kho selaw cu khakha kan duh bikmi cu si ko hnga. Natein vawleicung cu mah duh ning cun zeitin hmanh a tling kho lo cu ta. A ṭumchuk panh si lo. Hihi vei ah bu kan i ṭhenmi hi ṭumchuk ah ka ruat lo. Vei ah khin Laimi kan pale nih hin thawngṭha an chim tikah Laimi pahnih umnak ah ruahnak pathum um ti an ti lengmang. Um ding si ko. Ruahnak a tampi a chuah paoh ah khin i lawmh ding si. Nain khakha ruahnak vialte kha compromise tuah i zeidah a ṭha bik timi kha a phi pakhat kha kawl ṭhan ding si. Cucaah cun hmailei cu hi ning in kan kal kho lai ti zong khi ruah awk a si lo. Atu ah hin a khua in ummi zong an um. Cun a khua tete i le Khrihfabu member 40 30 in ummi Khrihfabu hi Indianapolis ah kan tam ngai. Hmailei ahcun khi pawl khi duhsah duhsah tein kan i fonh ṭhan te lai. A khua zong hi hmailei ahcun a tlau lai i a peng tu ah va kal te lai. Cucaah cun hmailei hi cu kan ṭha chin lengmang ko lai. Van van bawipa zong na kan van let ve ko ma kha zeidah nan ruahnak rengreng si ti kha hal kan van duh. Kan kan par kun sa. Kha kan khan nan kha cu nan zate nih phit ding si. Tuan deuh ah hika hin kan Pu Za Peng nih a van chimmi zawn ah khan bu ṭhen hi ṭumchuk maw si ṭumcho tiah kan karhnak a ruang hi a ruang phun hnih phun thum um ve. Pakhat cu holh ruangah hmun peng le tlang ai dannak ruangah kan i ṭhennak hi tam deuh cu si. A dang pahnihnak hi Khrihfabu karlak ah remlonak maw pakhat khat leadership kan ti lai cu upa karlak ah a um deuh ruangah aa ṭhenmi zong um ve. I tahchunhnak holh aa khat lomi hna kha bu khat ah um awk a ṭhat lo caah kha bantuk kha cu kha bantuk in a ṭhenmi kha ṭumchuk cu a si theng lem lo. Sinain mi tlawmte ai khat komi kan biaknak zong kan doctrine zong aa khat komi kan i ṭhenmi belte cu ṭumchuk cu a sinak tampi um ve. Hi nih hin atu ah hin kan miphun ah ṭumchuk a si lo kan lang lo nain keimah ka zumh ning ahcun hi nih hin kan miphun caah impact tampi nei ti tiah zumhnak ka ngei. Zei ruang ti ahcun bu fate kan um si ahcun kan fale an i cawnpiaknak dirhmun zong hi bu nganpi cawnpiaknak tluk in a cawnpiak kho lo ti zumhnak ka ngei. Kan fale biatak te i a control khotu ding chasa an um lo si cun cu kan fale hna chan ah impact a um te dingmi kha atu i kan i ṭhen ding kan i ṭhennak hi kan fale rak lang te ding si caah ṭumchuknak cu um kho cuti kha keimah nih cun ka hmuh ka zumh mi si. Ram le khuin kha zapi nih phit ding salai kan i fian nakhnga ding caah CBC USA he 116 hrawng Khrihfabu kan um. 102 kan um. 102. Mah kha kha ṭhancho ma si ṭhancho lo dah si zeitin dah nan ruah ding timi kha van si lai maw? Kan ka pa. Hey ka lawm. Tuzan bantuk vanmi production le Lily Par hi bantuk an kan tuah piak ka lawm ngai te. Vawleicung pumpuluk ke nan rak theih zong kan i lawm. Kan Khrihfabu cio kong si lem lo in kan Laimi dihlak Khrihfabu kong si caah a kau deuh in ruah awk a hau si ka lawm ngai te. Khrihfabu kan i kan i ṭhen hi ṭhancho ma ṭumchuk ti ahcun a tlangpi in cun kei cu ṭumchuk deuh ah ka chiah. Zeicahtiah cun kan i ṭhen paoh ah bu dang tam-eu kan tuah paoh ah kan lung aa ṭhen. Kan lung aa neih kho lo. Kan relationship hi kan i pehtlaihnak khi bu khat i kan um i a ngan deuhpi bu khat kan i um ah kan lung aa fun deuh ko tiah ka ruah. Hme tete kan i ṭhen ahcun kan bu a ṭhen bantukin kan lung zong aa ṭhen. Ton zong kan i tong kho lo. Cun thinlung i naih tein bia i ruah awk zong a si kho lo. Har ngai te. Panabia kan kanmah Khrihfabu ah an ti ko sehla tunai te ah niza tu nihin maw Senthang pawl an i ṭhen. Le mah khakha hmunkhat kan um ahcun kan i thei dih ti sehla voikhat ah biakinn ah kan i pum kho. An i ṭhen ahcun mah khakha kum khat ah voikhat hmanh kan i tong kho set ti lai lo. Cuti ahcun i ṭhen paoh ah hin kan sunghnak cu um. Kan sunghnak a um. Mah khakha zeiti tal in restore kan kan si kho hnga maw ti cu ka chim khawhmi si lo. Hmailei ah a hme tete khi i kom kho si la ṭha ngai hnga. Cun Laimi nih atu ah hin bia Savan Ceuk ti bantuk in minung thong 20 hna kan si ahcun thong 20 Khrihfabu tuah kha fawi lo. Biakinn zong kan i tlum lai lo. Kan i ṭhen pah cu practical reason a um, a ṭhatnak a um. Sihmanhsehlaw bu hme tete tiangtiang kan i ṭhen kha a kan hnukchuktu a si ko tiah ka ruat. Cun bu hme te kha atu i savan ceu ti bantukin i cawnpiak le hruai ning zong kha bu ngan i hruai tluk cun kan tluk rua hna lai lo ti ka ruat. Cun bianabia kan holh aa dang cio tikah kan holh cio in Pathian kan biak hei ti ko usih, kan holh cio in Sunday school kan cawng hei ti ko usih. Kan holh cio in kan i hruai tikah mah kha holh kha mi tlawmte zakhat hna kan si tikah America ram hin kum zeizat dah an nun lai mah kha holh kha ca zong kan chuah kho lo, zeihmanh kan chuah kho lo tikah hla zong kan sak kho lai lo, Bible zong kan ngeih lo tikah mah kha bu fa tete kha keimah ka ruahnak ahcun tuan ah kan thi bik hmasa men lai ti ruahnak ka nei. Cucaah cun Laimi kan dihlak zoh tikah cun a kan a kan ṭhanchotertu nakin a kan hnukchuktu si ko rua lai ti ruahnak ka nei. Mah khakha Khrihfa upa Laimi paoh nih ruah awk ṭha kei cu ka duh ngai. Ka lawm. Ka rak sim ve ding ka lungawi tu zan ah Vanmi Production pawl hi vek i hna nan ṭuanmi par ah Pathian thawsuah program sela. Church split kong he pehtlai in tlawmpal an chim cangmi ah chap ka duhmi cu church split hi bianabia a sang a sang in kan i ṭhen ti bantuk maw mi kan tam deuh ca lungdam te kan i ṭhenmi cu a ṭha upa hruaitu nih ṭha te an ruahmi cu thil ṭha a si tiah ka ruah. A tam deuh kan manage khawh lo ahcun Sinain Laimi a ṭhenmi hi tutiang ka hmuhnak ahcun lunglawm bu te aa ṭhenmi Indianapolis in ka thei hrih lo tiah ka theih lomi um men a um palh lai mu. Cun kan i ṭhennak i a sual deuhmi cu a ṭha lo deuhmi cu cun kan i hua. A tam deuh i an i ṭhen ka kum li kum nga kum hnih kum thum tal cu a ṭhatnak lei hna chiat ding an chimmi tam deuh. Mah tikah kan kan thlarau rei kan zor dih. U le nau chungkhar hawikom zong kha i hmuh thiam lonak i huatnak lei ah khan kan i hua kan ti lo zongah i dawtnak kha a zor. Mah tikah Khrihfa kan thlarau lei kha a zormi khi thil pakhat ka hmuhmi a si. Mah khi ka, ka sia rem lo ngai. Cun khatalei ah tu kan sia te nih an chim cangmi kha a cheu cu pastor le hruaitu ṭhi ṭha ṭha te an ngei i an i cawnpiak khawh cun a ning deuh. Cun facility resource zong kha an ngeih khawh cun a ning deuh i a cheu ka kal tawn i mi tlawmte pastor zong ngei kho lo cawnpiaktu zong ngei kho lomi kan fale hna kha mah tin um tikah khin an tlau bak ko. Tu ah khin atu hmanh ah khin hika Indianapolis zong ah a cheu cu an fale khi an ṭhan ding tluk kha a khunji opportunity kha an tlau bak ko ti ka hmu. Cun hmailei saupi caah cun mah hi kan i church hi Laimi caah cun hika hin kan social organization bantuk zong a si, kan community center bantuk zong a si tikah khan kan i funtomnak kha fakpi in mah hin a hrawh tikah hin a ṭhatnak lei nakin a ṭhat lonak lei hi tam deuh tiah ka ruah. A ṭhatnak lei cu khatte-lei ah cun an chim tawnmi cu aho paoh nun khon rianṭuannak Bawipa rian kan ṭuan khawhnak ah khon zong opportunity kan ngei tawn ti an ti natein mah khi thlarau lei taktak an ṭhannak nakin an ṭhan lonak deuh hi a tam deuh tiah ka ruahmi a si. Mah cu tlawmpal ka chim duhmi si si lo. Kan hawi le kan pale pawl nih tlamtling tein an rak chim cang i an chimmi tampi chungah khan kai hrawmmi a um. I Khrihfabu kan i ṭhen i atu CBC USA tangah 102 hrawng kan um timi he pehtlai hin atu nai an chim cia bantukin a ṭhat lonak le a ṭhatnak kha kap hnih cun um. Sihmanhsehlaw Dr. Hre chim bantuk hin hin a ṭhat lonak lei kap hi a tam deuh ko timi hi bu ṭhennak kong ah hin cun ahopaoh nih zumh si ko lai tiah keimah zong ka ruahmi si. I a bik in kan a ṭhen kan ti tik zong ah hin a hrampi bik hi Khrihfabu chungah lung i rual lonak, i theihthiam lonak ti bantuk tete zong kha tampi a hram ah a rak um i cu bantuk te hna zong kha Pathian mifa hna kan caah hin kan rak hmuh khawh lomi phundang kan chim si ahcun Satan nih a kan dehhlennak a si maw ti hi Laimi zong nih kan ralrin ding hrimhrim a si ti hi ka thinlung chungah a um. I kei hi US ah ka phaknak hi thlathum li te lawng si i hi kong hi tam tuk ka thei lo. Laitlang lei i bu kan i ṭhen ning te hna kan ruah tikah khin doctrine te hna, cawlcangh ning, movement te hna khi a reason, a cause ah kan rak ti ko nain Bu pakhat in pakhat ah kan chuak i cuka zong cun kan chuak ṭhan ṭhiamṭhiam i cucaah cun hihi cu a ruang hi doctrine kan va timi zong hi si thlu lem lo. Cun Pathian ram kauhnak caah rian pakhat khat ṭuan kan duh caah ti bantuk i reason kan piahmi zong hi a va si thlu lem lo tiin ka thinlung ah hin um. Cucaah cun Laimi nih hiti ṭhenṭhek rumro thinlung kan ngeihmi tu cu ṭhanchonak cun zorchuk lei hi a kan fuhpi ko lai ti tu hi cu kan miphunpi nih kan ralrin awk a si ti cu kei zong ka zumh ngaingaimi si. Ka lawm ngai. Kei cu ka chim hau men ma? Van chim ve ko. Hmasa bik ah ka lawm tak timi ka hun chim ta ka duh. Tuzan cu keimah hi mi van ṭha bik bak ka si te ka ruah. Ka hin a ṭhumi vialte hi ka pa le keimah nih ka roma ro bak in keimah nih kan kan zoh chunmi hna kan zoh chomi hna nan si caah khan ka lawm tuk ti kha hmasa bik ah van chim ka duh. E bu ṭhennak nih hin ṭhanchonak le ma a chuahpi dah sunghnak le a chuahpi ti hin cun kei ka ruahnak ah cun bu i ṭhennak nih hin a tam bik impact a tuahmi cu mino kan si rua ti ka ruah. Mino hi bu ṭhennak nih mino hi a kan hrawh bik. Keimah keimah zong hi bu a bu aa ṭhenmi in a ṭhang vemi ka si tikah ka hawile siseh Sunday school ka kai ṭimi siseh hla ka cawnṭi tawnmi hna kan i ṭhen tikah khin mino lungthin ah khin a fakpi in kan tuarmi si. Cucaah cun kei ka ruah ning ah cun bu ṭhen lo hi a ṭha bik ko rua ti ka ruah. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Lunglawmhnak tampi kan ngei. Mi khuin a tang le kan van hal hna lai kan timi kha nan van chim pah dih nguat cang. Mah kha kha atu kan van halmi hna kha ṭhancho ma si ṭhancho lo timi kha kha a tanglei i mi khuin kan hal duhmi hna he khan zeidah a lawh lai timi nan ruahnak kha van tlaih ta kha ka van duh bia kha si. Atu kan van hal dingmi hna zong hi mi khuin taktak chung a si rih lo. Natein zeidah nan idea nan ruahnak timi te kha van tlaih ta ka duh i yes or no lawng deuh in khan a van si rih lai tu kan halmi hna zong hi. Kan Laimi mifim tampi kan pale hna nih an chim tawnmi ka theihmi cu zeidah si ti ahcun Laimi phun hi holh tam tuk kan nei an ti. Holh tam tuk kan neimi hi mi ṭhenkhat nih cun hi holh tam tuk kan neimi nih hin lungrual lonak a chuahter an ti. Mi ṭhenkhat nih cun hi pei a ṭha cu hi Pathian thluachuah a si. Hi hi pei Laimi cu holh kan rum an ti. Holh rum lei Pathian thluachuah lei khan an la ve. Cheukhat nih cun a ṭha lo an ti. Hi kong ah hin nanmah nih hin teh kan pale pawl nih hin teh zeitindah holh tam tuk kan neihmi hi a ṭha maw, holh rum a si, holh ṭha a ṭha deuh maw, a ṭha lo deuh dah timi te kha maw, khate kha nan ruahnak idea te kha khate kha tawi fiang ten khan vang kan let ta cio law timi kha kan kan i van nawl hna i hika hin van bawipa le khan kan thok ko la. Miphun pakhat si ko ahcun holh tampi neih kha a herh rua lo ti ka ruah. Pathian nih pakhat te lawng kan pe sila ṭha cem ding sana na kan pek cangmi tu khan cun ti awk a ṭha lo i holh pakhat te ne sila cu atu i kan buaimi Khrihfabu ṭhencheu zong hi zatcheu cu a zor hrim lai ti keimah si ka zum. Van Bawipa chimmi kha kaa hrawm ngai ve. Natein hihi holh a tampi cu kan neih cang i hi chung tu ah hin kan neih ciami hi cu vuivai awk kan ṭha ti lo. Kan cohlan awk cu si cang. Natein holh ruang ah hin cun tunai Khrihfabu kong tiang ka cu impact va tuahter lo ah khan a ṭha bik ko. Shalom. Holh tampi kan ngeih cu kei cu kan ṭhanchonak kan dawn tuk tu, tu si tiah ka ruah. Vawlei cungah hin a min a thangmi holh tam bik pakhat cu Papua New Guinea an si i million pathum minung an um i holh 720 an nei i mah khakha kan va tlawn hna tikah khuakhat le khuakhat hmat kha an i ral. Voikhat hna cu Bible translation training kan tuah hnik hna i an hauka thing thing a hong an khawhmi an rak khar i ziam hei an khar ti kanmah le kanmah kan i that lut hlah u tinak a si ti kan lut kho lo. A ruang tampi um lai hmanh selaw holh million million pathum i holh 720 neih cu an ca an rum tiah ka ruat lo. Kanmah Laimi zong minung million pakhat hmat kan si lo zeizat holh 30 le zeizat kan nei ti maw kan rum kan ti sihmanhsehlaw hmantlak lo holh rum zeidah ṭhathnem hman kho setsai lomi holh cu mah cu theory ning cun holh tampi hi rum siseh ahcun holh pakhat a ngei lomi mi sifak a pen can lai cu mah cu theory cu hmaan kho lo. Cucaah santlai tuk le hman ṭha tuk lomi tampi ngeih hi holh kan rum tinak zong si lo. Cun kan ngeihmi hnih khat ah hin kan holh hi a rum hlei lo cu, a sifak ngai cu. Mirang holh Lai holh kan leh tikah kan i harh ngaingai cu, holh kan nei lo tuk cu, holh kan rum lo ma kha kha. Cucaah cun holh tampi kan ngei kan rum timi hi hi ti chim ahcun a si ve ko lo ma hei ti awk si nain a chung von khoih ngaingai cu zeisat khi um lo, kan rak rum lo tinak a si. Cucaah holh tampi kan ngeih hi Pathian cu kan thangchiat lai lo. Sihmanhsehlaw na bia Laimi le Luseimi van i tahchun i si. Ka theihnak bantuk si ahcun a theitu nan tam deuh lai. Luseimi khi kanmah Laimi bantuk in holh tampi an rak ngei ko ti si. Sihmanhsehlaw atu ahcun holh pakhat an si tikah an kan teinak tam ngai te um. Kan hmai an fonnak kha tam ngai te um. An holh ruang a si bik ko tiah ruahnak ka nei. Cucaah holh tampi kan neih hi va si kho sehla cu a tlawm kho lengmang ah kal kho sehla cu kan ṭhang deuh nak lam kan panh ko hnga tiah ka ruat. Ka lawm. Tlawmpal ka van chim ve lai ti. Holh tam deuh kan ngeih cu resource language resource ṭha te kan chiah cu ṭha ka ti. Dictionary ti bantuk cun audio zong a si zong ah chiah si law. Sate hmailei survival ca cun choice kan ngei. Kan di le kanmah holh kha kan hman peng lai kan ti si cun a tlau ṭhiamṭhiam ko lai. Te Benavia USA hoina cun vawleicung miphun vialte an rak rak phan i an holh cu that generation cu control kho lo. Mah cu si tikah survival chance kan ngeimi cu Laitlang zong ah khin a si ahcun at least major dialect kha kan i fun khawh a si cun tlawmpal kan long term survival kha chance kan ngei tiah ka ruah. A tlawm paoh si cun kan tlau lai. Zeiticun economic lei kan ruah zongah CD hoina music media hoina kan tuah tikah audience kan nei tawm tuk. Cun education resource lei kan zoh tikah cok kan tial tikah mi tlawmte ca sinah market survival kha chance kan ngei ti lo. Mah ca cun ka kipi kan zoh tikah khan holh hi cu a tlawm khawh chung i tlawm chin lengmang selaw a ṭha deuh pakhat kan ngeih khawh cun a ṭha chin lengmang tiah kei cu ka ruah ding si. Chim awk ngei lem lo kan pale nih an chimmi ṭha tuk tiah ka ruah ve mi si ka lawm ngai. Kan i lawm. Na kan lehnak te zong a tawi fian khawh chung na kan fian ca kan i lawm i atu a cunglei kan biahalnak pawl pehpar in khan hal ṭhan kan vun nin duhmi hna cu atu hi ka van hal ding hna cu a cunglei kong he pehpar cia khan sa khan ka pa Zapeng le cun Reverend Fremang le Reverend Frekio nanmah pathum hi hal ka van in duhmi hna cu atu Khrihfabu biaknak kan i ṭhen hi zei ruang bik ah dah a si i zei zei te nih khin dah ṭhennak a chuahtertu hi a si, a muru khi zei te dah a si timi kha theih kan duh ko. Khrihfabu kan i ṭhennak hi a ruang khi tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw keimah ka hmuhnak ah hin Khrihfabu hi Khrihfa member pawl nih hin Pathian ta kan ruat lo. Khi kanmah ta kan ruah. Cun a pahnihnak ah Khrihfabu hi biakinn hi biakinn na ruah loin community bantuk, society bantuk, organization sawsawh bantuk ah khin kan ruah. Zei kan rel lo. Khakha a pahnihnak. Cun a pathumnak ah hin voi ah Khrihfabu chung i upa pawl le member pawl khuakhan lairi lairel ṭi tikah hin keimah bia in bia tlu seh timi hi kan duh tuk. I kan theihmi zong kha tampi um lo zong ah khan kan theihmi hnikkhat te kha het te kan dirpi i fak tuk in kan dirpi tikah khan kha bantuk khi khi kanmah bia in bia tlu seh timi kan duh tuk ruangah khin mi lungfahnak ah tampi kan pek hna. Khakha mi lungfahnak si tikah khan khi nuamnak um ti lo Khrihfabu chungah. Cun a pat vei ah hin pastor pawl hi member pawl nih hin a sang tuk in kan hmuh hna ti zong hi ka ruah. Pastor pawl hi kanmah bantuk mi sawsawh an si ko. Khi mi tlamtling lo an si timi hi kan ruat thiam lo tiah khi ka ruah. Cucaah cun pastor pawl hi khi a tlam a tling dihmi bantukin kan ruah tik hna khin kan ruah ning in thil an si lo tikah khakha lungtlin lonak kha tampi a chuak kho. Cun pastor pawl zong nih hin a chel cang ah hin Khrihfabu chungah tapeh muai an hmang. Anmah tapeh muai an hmanmi zong khi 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 a ṭha lo ngaimi pakhat a si. Cun a chel cang ah Khrihfabu chungah hin pastor pawl nih phaisa kong, lahkhah kainak kong hei ti bantuk hi voi tam tuk an chim tikah khin Khrihfabu member pawl khi an vuivai. I a ruang hi a tampi cun chim ahcun hei peh chih ko atu chan le bang ahcun worship pungsan mu kan i kan kan biakdan pungsan tete zong ah hin chan hman a duhmi zong khi tampi an um. Chan an nei khawh lo tikah budang a chuakmi zong khan um. Cun vei hi Thiang Thlarau kan neih ahcun vawlei fimnak hi a hau lo. Thlarau fimnak lawng a hau a timi zong khi tampi an um. Khi pawl zong khi ngaite ti si cun an chungah thlarau taktak um lo ahcun vawlei fimnak hi zeirel loin um hna hlah seh. Vawlei fimnak hi a biapi tuk. Hi cucaah cun kha zong kha kha bantuk zong nih khin vawlei fimnak zei si lo Thiang Thlarau fimnak kan neih ahcun a za tiah timi bantuk le cun a chel cang ah pulpit cungin kut thlir kut thlir an ti. Kha bantuk zong nih khin Pathian a kan auhnak le kan i lawmhnak cungah thlir loin pulpit cung i praise and worship hruaitu hmai zoh in kut kan thlirmi tete pawl zong nih khin khi bantuk hi a tlawm le tam cu impact a tuah ngai. Cu ruangah cun chim ahcun a tam liang liam luang. Cucaah cun kha vial si selaw ka lawm. U Za Peng Sakhong a chimmi kha tampi ka hrawm ka van nolh lai lo. Vei Mirang i question ti bantukin biahalnak ka thinlung chungah a chuak pengmi cu a sau nawn cang ma hi biahalnak a chuak pengmi hi. Cucaah cun tuzan zong ah hin ka hngalh dih cu si lo nain a si kho men lai ti ka ruahmi cu Pathian rian kan ṭuan tikah hin pawcawmnak kawl in kan kawl rua tiah ka ruah. Khakha Pathian rian a ṭuanmi pastor hna nih nan thin a hung men lai. Sihmanh zeicahdah ma ti ka ti tiah cun Reverend Johnson kha 1965 ah America a kal. 1946-49 hrawng a phan. Kum 20 hrawng Laitlang ah um. Le a kal lai hrawng ah khan Laimi nih tampi Bible school ah kan lut i Bible sianginn kan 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 ti tikah kan i ruah tikah a bia holh cu this is very scary a ti. A sullam cu mah hiti an luh hi a dang company rianṭuan awk ngei lo an kawl si ko lo ma ti khi si. An chuah tikah pastor kan ti khan kan khanh pek cawk hna lai lo buai lai lo ma ti khi si. Cucaah cun this is scary timi cu mei phan awk um ṭung a ti. Ziah ka thinlung ziah ma cucu Bible sianginn tampi luh i Bible sianginn si kai scary ti cu ti kha ka ruat peng. Sihmanhsehlaw a sau deuh ka ruah lengmang ka hmuhmi ka zoh lengmang tikah hin a si men lai ti ka ruahmi cu Kawlram cozah chan Ne Win chan ah khan tamlak te biak ve mino zong Bible sianginn kan khat ah Falam biak Bible sianginn zong khat Tahan hna cun an Bible sianginn an tlum lo i veranda tiang an, an it. Veranda cun pakhat pa hna cu a tlai a thih lo kha van ṭha tang dot ah tla an khah tuk caah MIT zong an khuazei paoh ah Bible siang khat lawng te. Zeicahtiah mah kha chan ah khan company rianṭuan awk um lo. Pathian nih a kan fial i ka rian ṭuan ding a kan fial i kan kai si maw siloah pawcawmnak hmun dang kan hmu lo kan kai a si ti hi very big question ka saupi a ka ruah ter cang. A chim zong ka chim cang. Laitlang zongah pawcawmnak kan kawl si men lai hi ka ti ka au pah lengmang cang. Le atu ah cozah van i thleng i company tampi na um i rianṭuannak tampi um tikah atu ah Bible sianginn ah an kai ti lo. MIT zong kan nei ti lo an ti. Falam zong kan nei lo an ti. Hakha zong kan nei lo an ti. Cuticun a sullam ah cuzi a si tiah cun pawcawmnak ca company dang um si ah Bible si an kai hau ti lo. A hram thaw tein mah ti kai an duhmi hi Pathian nih a fial hna caah si maw, pawcawmnak ca dah si ti question mark ka rak ka ti lengmang mi kha a phi chuak pah rua ti te keimah te cun ka ruah. Le cucaah cun Pathian rianṭuan timi hi, Pathian auh timi cu hrial awk ṭha lo. A kan auh hnu cun zeiti hmanh in hrial awk ṭha lo, ṭuan a hau, lahkhah lo zong ṭuan a hau. Sihmanhsehlaw cu bantuk cu kan si rua lo Laimi hi ti ka ruat. Le mah khan nih khan a chuahpimi zei a si ti ahcun Pathian auhnak hmu setsai loin Bible sianginn kan kai i Bible sianginn kan on tikah cun ah Bible sianginn on pastor khan usih ti an kan khan i lahkhah tlawm deuh in kan pek ti ra ko cu, an ka upat lo ti a ra ko cu. Le khuazei Dallas am si, Indianapolis a dik vei, pastor um hlah hna sila Khrihfabu kan kuai hnga lo ti hna Khrihfa upa nih an ceih ka theih. Le ma cucu a fak nain hmaan dawh a si. Pastor um hlah hna seh Khrihfabu kan kuai hnga lo timi kha a fak nain hmaan dawh a si tiah ka ruat. Mah kha kha ruah ṭhan kan hau lo maw tu hi ti kha kei cu ka chuahpi duh. Mah kha a phi cu ka thei lo, sihmanhsehlaw a si men lai ti hi ka phang nawn ko. Ka lawm. Okay, tlawmpal ka vun chim ve lai di. Kan hnulei kha Kawlram ah ka va tlung i Kawlram zong khi an i ṭhen, ram le pinlei khi cu ram chung i a fekmi rak si. Email ka ṭial hna i Lai khuate Khrihfabu vialte kan fonh ṭhan a hau e ka ti. Mi pakhat nih a ka leh le Indianapolis nanmah pawl kha i fonh hmasa law kan i fonh ve lai an ti. Na hmaan bak, nang zong na hmaan, ke zong ka hmaan ka ti. E, zeiruangah chat an i ṭhen ti hi pakhat cu kan i ruah ding ah kanmah Laimi lawng si lem lo. Mirang ram hi khi pastor pawl kan i tonnak ka chim hna i kan i kan church hme te si zani hrawng hrawng lawng kan si ka ti. A zani cu a ngan tuk cu ta an ti. Average America ram ah local church member hi 85 hrawng si ti si. Kan i Protestant pawl hi mu. Catholic cu anih cu an ngan i an pawngkami mi vialte kha aa ṭhen timi khi an hmang lo i kan i Protestant pawl hi Mirang pawl nih a kan cawnpiakmi zong ah khin i submission life timi hi kan ngei tuk rua lo ka ti. Kan leadership divine authority kan ti lai, Pathian nawl ngeihnak tang le ah nunnak pek i zeidah ka tuah lai, obedient le submission kan ti lai cu i lungthin dihlak i kan hruaitu sinah i peknak hi kan ngei tuk rua lo tiah ka ruah pakhat cu. Cun khatlei ah local church leadership hi Lai lei ah khin requirement hi fawi tuk in kan rak tuah tawn in tiah ka hmu. Bianabia ti Khrihfabu upa ṭuan ding ah khin a cheu cu zu zong a ding pah ko cu, a pum zong huam lem lo, a holh kho deuhmi, bia al kho deuhmi kha upa hoihnak kan i chiah tawn tikah khan Bible zong rel lo bak ko ka theihmi hna maw. Mah tikah khin i local church leadership ca hin mah hi Bible nih phung ning te khan kan kal ti lo i i luhmuhzi bantuk khan kan Khrihfabu kan kalpi tikah rampin le ahcun a cheu cu mah ruang khin zeimacin cu factor pakhat cu a si tiah ka ruah. Cun khatte kan i Laimi le Mizoram i Laimi kan ti lai cu, Mizo kan unau hna khi ka tahchun tikah anih khi society ṭha tein a dirmi an si. The very orderly society an si. Kan i Kawlram khi i kan society khi a hram bak khin Kawl nih cozah nih a kan hrawhpiak tikah mi mibur a group i kan um tikah hodah kan respect lai, hodah a bia kan ngaih lai ti kan thei ti lo. Ho paoh nih khin kan duh paoh in kan holh i bia kan chim. Mah tikah khin i orderly society kan mentality ah khin ho bia dah ka ngaih lai ti khi ruah kan concept khi a tlau deuh cang rua ka ti. Kan pupa Khrihfa kan chan hlan i kan ruahnak zong khi a kan hrawhpiak dih cang i tu cu society ah khin a umtuning khi kan thiam ti lo ti khi social aspect lei kan zoh si cun mah khi ka hmuh mi cu si. Cun tribalism hin Khrihfabu chungin fakpin rian a ṭuan ti ka hmu i kan i cu hme tete Falam zong i tribe 11 ṭawng kan um kan ti Hakha Tedim zong ah a si. Mah nih khin fak tukin bu khat chung kan um zongah amah Zahau lei an i ṭang ti lai, Zangiat lei, Zophei lei, Mara an i kop deuh lai. Mah kha cu natural si cu ti. Mah tikah khin mah zong nih khin impact khi Khrihfabu chungah khin a rak um i Cun kan i ram pinlei ah hin kan i Laimi cu Indianapolis hoi na cun khi Indianapolis khua chungah politics zongah social zongah khi zeihmanh ah telnak dang kan ngei lo. Rianṭuannak le inn le Laidawr lo Walmart lawng kha si. Khrihfabu lawng hi kan i fonnak si tikah mah hi power social image con sernak ah khin tam deuh nih cun kan hman tiah ka hmu. Mah cu a chia dihlak tinak cu si lem loin i Khrihfa caah rian an ṭuan ko a ṭha ko natein mah nih khin power struggle khi um tikah khin i ho phuai dah Khrihfabu pakhat zongah ani line up a um Atlanta kan unau pa hoi na cun pakhat pa nih chairman ṭuan si cun khatlei group kha cu opposition party an si ti lengmang e kan siangbawi pa nih thei ko cu opposition party kha khatlei khatlei khan um lengmang i Republican le Democrat bantuk khin ti. Mah ca khin Khrihfabu khi aa ṭhennak khi kanmah luhmui zong sin cun personal hi kan i Laimi nih hin professionalism le personal issue khi kan i ṭhen kho deuh rih lo. Cun biaknak lei kong zong khi public issue le kanmah personal kong khi mi pakhat kan zum ti lomi cu a zei a dik a bia kha dik le dik lo ti zong kha kan ruah ti lem lo. Mah tikah khin personal issue zong khi tam deuh a tel tiah ka ruah. Cun doctrine kan timi khi ka zoh tikah kan i Kawlram i rak rami veteran i veteran an i dir an dir si cun doctrine kong a si bak ko. Cun Baptist Baptist kan i ṭhenmi cu doctrine ruangah a si lo. Mah khi cu personal preferences a si lo cun personal issue ruangah a si ti cu hohmanh nih an al kho ka zum lem lo. Cun kan i Laimi nih kan i pian lomi tawnmi cu spirituality kan ti lai. Thlarau mi sinak taktak le biaknak lei aa phur ngaimi khi kan ṭhen kho lo. Biaknak ngai cu kan i khi religious cu kan si Laimi hi. Biaknak cu kan duh ngai, thih zong kan ṭih lai lo. Sinain Jesuh Khrist ca na thi lai maw ti si lo cu Jesuh Khrist ca a thi ding taktak hi cu tlawmte lawng a si lai tiah ka ruah. Mah khin kan Laimi nih Khrihfa kan sinak khi zong khi a sau pah cang natein literature khi kan tlai deuh tikah ca zong kan rel lo, Bible zong kan rel lo, cun Bible zong khi kan cawng lo, biakinn chung zong khin cawnpiaknak khi kan tlawm tuk tikah khin thlarau lei khin kan kan khuaruahnak khi a ngakchia tuk rih ka tiah ka ruah. Cun Mizoram ram khi an khi literature zong an sang i thlarau lei zong khin tampi hmailei ah kan kaltak cang i mah ca khin kan nih Laimi nih kan Khrihfa sinak khi i kan ngakchia tu rih tiah ka ruah. Mah khin hmailei ah a ṭhami cu cun hopaoh zong nih khin biaknak kan duh tikah biakinn kan phan dih bik dih kan nu le pa hoi hna cu mah ca cun mah kan i ṭhennak khi zei ruang va si selaw hmailei ah cun ruahchan awk kan ngeihmi cu biakinn kha kaltak loin a cheu nih cun ho dah pastor pakhat nih cu zeidah chim ti cun chachi kan i ṭhen hi zeitin dah na ruah an ti a chachi aa ṭhenmi cu zei zudor a hongmi cu lo Khrihfabu thar ah an dirmi cu ṭha ko lo me ka ti a ti i khatele ah cun a ṭha kan duhmi cu si lo natein kan duh lomi kar ah khan hmailei ah ruahchan awk cu kan ngei rih cun Khrihfa an sinak khan kaltak mi si loin anmah Khrihfa lei ah khan an ṭang deuh an hme paoh ahcun khatele ah cun mu a ṭhatnak lei zong kha ruahchan awk cu kan ngei tiah ka chim duhmi si. Se kan lawm cu ti si ahcun biahalnak a dang hika hin Pu Van Ceu Uk le hika hin Reverend Ngun Kham le hika hin Salai David kha kan van hal hna lai i ka hin nan si har si cun kan pa le pastor le a dang zong nih khan nang kan van leh khawh ve te ṭhiamṭhiam anmah pathum kha van hal kan duhmi hna cu atu hi hika hin Dr. Hre Kio sia Dr. Hre Mang an sia an van chimmi kha mah ah khan tlawmpal te bia ai van peh pahmi kha si. Zeidah si ti si cun Laimi kan dirhmun zoh tikah Kawlram a ṭhat lo ruangah education ah hin fimthiamnak ah hin kan niam ngaingai. I cuti dirhmun in Laitlang in a cheukhat cu khuate in maw khuapi in maw khat khan zapi zara a voi voi khat lo a ram thumnak an kan van peh colh tikah hin kha bantuk dirhmun kan van phak tikah hin refugee trauma kan ti lai maw refugee zawtnak kan ti lai maw kha bantuk pakhat khat fimthiamnak lonh tuk in hika ram ṭhapi kan van phak tikah hin a hrui zia hna hi kan thiam lo bia si maw a duh sawsawh in maw kan hei duh i keimah timi thinlung put kan rak ngeih ruangah khan maw hitihin bu hi kan i ṭhen a si. Minung tampi nih a fawinak kan chim cun Hakha Thantlang deuh kan si caah Hakha Thantlang in van la ko usih law Hakha Thantlang deuh nih cun a pengtlang hi an ṭanh ti phunphai in khin bia zong khi a um ngaingai. Pengtlang ṭanh ti hmanh ah khan a bi tuk in kan zohmi cu kanmah Zophei Matu Zophei Mara Lautu ti deuh maw kha bantuk lawng kha an cuanh deuh in khan bia kha an chim. Cucaah cun mah hi Khrihfabu kan i ṭhenmi hi admin pastor te nih admin kan thiam lo ruangah ma si, deacon pawl nih admin kan thiam lo ruangah ma si, asilo si le pengtlang ṭanhmi pawl nih hin pengtlang deuh nih hin pengtlang an hei ṭanh thlorh sawsawh ruang ko ahcun maw bu cu an chuah. Tahchunhnak ah LMSGG kan zoh a si ahcun pengtlang panga an sana tein US ram ah hin LMSGG Zotung Zophei Mara ti lawng an hin bu 30 le bu ruk hrawng kan um atu he cucu a si. Cucaah cun mah hi admin kan thiam lo ruangah ma si pengtlang kan ṭanh sawsawh ruang ko cun ah ruangah cun dah a si timi te kha maw mah kha kha hika hin Pu Van Ceu Uk nih van kan let hmasat law. Si bu ṭhennak kong deuh kha tu nai kan pa le pathum nih an van chim cangmi khin aa pehtlai ko tiah ka ruah i sinain na van specific deuh i na van halmi ahcun admin lei le ruang am si maw pengtlang ṭan deuhnak ruang dah timi kha na van hal deuh rua ti ka ruah. Khrihfabu hruai ning kong admin kan ti si ahcun admin kong ah tampi cu a biapi. Sinain admin nak hin kei cu atu i kanmah kanmah Chinmi Laimi nih kan ton cuahmah mi hin cun pengtlang ṭanhnak nih hin a kan ṭhen deuh ko rua ti hi ka ruah. Cu hmanh ahcun thuk deuh van chim si ahcun tu hrawng i atu kan nih ralzaam nih kan tonmi Khrihfabu buainak ah hin ca tam deuh cu mah le khua mah le tlang a tlang lawng hmanh siloin a khua te hna um cang i cucu zei ruahnak dah a ra ti ahcun tahchunhnak ah Khrihfabu ṭhenkhat ah na van chimmi admin lei kong ah khan Khrihfabu ah dirhmun upa te mah pengtlang chung upa deuh rinchan deuhmi upa Khrihfabu pakhat ah sinak an tin lo tikah cun khakha mi tam deuh cu Khrihfabu sinak lam kha a kawlmi cu an um hrimhrim. Kha i ai chapmi tiah ka ruahmi cu atu ah hin atu cu cozah a ṭhat cang caah a si i tuan deuh ahcun kan ram a har tuk i mah le khua cio peng cio ṭhanchonak development kha biapi ngai ah kan ruah. Khualei nih kan bawmh tik hna khualei zong an lawm tuk khualei nih thangṭhat kan tong. Kha tikah peng le khua cio i upa nih kha bantuk rian ṭha kan ton tikah an kan thangṭhat tikah kan tha tho chinchin. Khakha zeitindah hma kan lak chin lengmang lai kan ti i sinain Khrihfabu taktak lo ahhin cun a leng i kha bantuk van tuah kha a har ngai tikah Khrihfabu dir i khua le pengtlang ṭhanchonak ser kha kan i tim. Cu nih cun tampi Khrihfabu chuahnak hi keimah ka hmuh ning ahcun a ruh lang in kan chim si ahcun kan khua kan tlang kha Khrihfabu ser in bawmhnak tam deuh kan pek khawh lai. Kan dir si ahcun kanmah tlang te, kanmah khua te Khrihfabu kan dir si ahcun kanmah khua kan duhnak tein kan duh deuh ning kan bawmh khawh deuh lai ti ruahnak nih hin hi atu i US ka ti si ahcun kha buainak te hi hi cem duang hin a si ko rua ti kha ka ruah i cun Khrihfabu chungah i hruai ning kong ah upa te an karlak ah buainak zong cu tampi a tel le na keimah ka hmun cu atu i kan buai cemmi cu pengtlang kan ṭan tukmi teu hi atu ah hin cun a si ko rua ti kha keimah ka hmuh ning cu si. Kei tunai ka chim cia bantukin Kawlram lei rak thar bik ka si caah hin keimah ka hmuh ning kha ka chim lai i palh zong ka palh khawh men. Sinain a ruah zia rak ka thiam u law. Atu nai pa Bawipa nih bia na kan hal bantuk khan Kawlram lei in khuate ah kan um hna i Hakha Thantlang hmanh a phan bal lomi mi tampi kan um. I cu hna cu Malaysia in hika he kan hon phan cio i hika kan phak tikah hin kan thinlung khi Laimi kan thinlung hi zeitin dik um? Porhlawt kan ti lai maw? I uahnak kan ti lai maw? Superiority complex timi khi mu, superiority complex bantuk khi a ngei kan tam tiah ka hmuh. US hi 2008 ah voikhat ka rak tlawng. 2016 nikum ah ka rak tlawng i atu hi ka rat ṭhan si i hi chung i kan khua kan ram cio mi cio sinah ka va i tel tik le meeting fa tete si zong a pi deuh si zong ah hin bia kan chim tikah upa deuh nih an chim dingmi bia zei bantuk bia dah ka chim ding zei khan dah ka chim ding ti kha siloin aho paoh nih khan bia an chim tikah i cawnpiak phun mi kha i cawnpiak phun ka thei ti bantuk dirhmun khan mi kha i cawnpiak phun khan kan la dih i ahohmanh nih aa lak ding kha um ti loin i cawnpiak phun khan kan i thawh tikah khan ka thinlung chungah ka hmuhmi cu mah le mah i upatnak, nawlngaihnak, i theihthiamnak timi hi Laimi nih hika ah puk tiah kan hun phak tikah hin kan thlau sual ko rua timi hi ka thinlung chungah a um ngaingai. Cucu bu kan i ṭhennak zongah hin a ruang pakhat hrimhrim a si tiin ka thinlung ah hin um. Atu ah admin kan thiam lo ruangah maw timi ah hin cun kei cu admin zeitluk hmanh in thiam ko zongah nihin ni ah hin hruai khawh lomi minung tampi kan um. Reverend Ngun Thawng Mang nih kan hnulei a chim i Falam Baptist Association khi centralization in an i hruai i voikhat cu pastor te transfer tuah hna ti le pastor pa pakhat kha khuakhat ah an va chiah i cu tikah cun kum khat um bak ah hin FBA zung ah a rak ra i ah zeiti si khom ah ka dang khua ah nan ka ṭhial ṭhan ko lai ka khua cun kum kho bak lai lo tiah a rak ti ti. Cu tikah GS pa nih bia halmi cu ziah hme cucu cuka hmun ah tukhal pakhat dirhmun in va kal i kum khat te lawng rumro um i ṭhial duh cu zeidah na ruahnak si tiah ti a khika va kal nan ka timi tham cu tukhal pei nan ka fial ko cu ka va kalnak cu meheh lawng te pen si cu tu kal awk an tung lo mu. Cucaah cun nihin hi zeitluk hmanh in mi pakhat nih admin thiam seh law Khrihfabu kan member zong hi tu lungput ngeih ve hau ti kei ka hmuh ning si i cucaah cun khika lei ram harnak in kan ra hika kan phak tikah hin kan thinlung khi zeitamaw in a um i zei cawnnak le hmuhnak kan va ngeih lo zongah hika ah hei ti ko usih law BAMA pa zong nih Walmart ah ṭuan ve ko. Tangcheu hmanh awng ve lomi zong nih khan Walmart ah kan ṭuan ve. Lai le rian ṭuan hrat kan ti cu rian ṭuan an thiam le a ṭhawng deuhmi nih khan tam deuh an hlawh um i BA pa zong a hlawh niam deuh tikah khan kan pa thi ciami tleicia Reverend Dr. Sang Ori nang zong fangkhat kei zong fangkhat an ti i US ahcun anmah le anmah an upat ti lo tiah a rak kan chimhmi kha a sapah ko rua ti ka ruat. Cucaah cun nihin hi cu bantukin member chungah tu lungthin ngaingai si loin meheh thinlung a ngeimi zong hi minung tampi kan um kho i kha bantuk kha pakhat khat in tukforhnak kan ti lai maw, lungtlin lonak, thinhunnak, ngaihchiatnak pakhat khat kan hun ngeih tikah thlachiat ruahnak kha tlau i cu nih cun ṭhencheunak a chuahpi ti hi ka thinlung chungah khan um ngaingaimi a si i ka phi cu administration kan thiam lo zong cu a si ve hrimhrim ko nain kan member hrimhrim zong ah hin kan lungput hi Khrihfa lungput he kan i hlat ngaingai. Hihi biatak tein Khrih lungput taktak le Khrihfa nun taktak ah toidor nun le ngaihthiamnak le nawlngaihnak nun i kan kal lo poah ahcun kan a ṭhencheunak hi a fawi deuhdeuh ko lai ti hi ka thinlung ah um ngaingaimi a si. Kan pale chimmi vialte chungin cucu a kong pakhat cu si hrimhrim ta ka zumhmi te ka vun chim ve ka duhmi si. Ka lawm. Hi bantuk topic kong hna cun kan pale an chimmi cung cu chim khawh ding cu ka ngei lo. Sihmanhsehlaw keimah ka ruahnak ah thil pathum te ka vun chim ve lai. A pakhatnak ah zei ruang dah bu kan i ṭhen bik timi hi keimah zong keimah te research ka tuah lengmang tikah hin a pakhatnak bik ah Pathian kan thei lo ti hi a phi lang. Pathian kan thei lo ti cu Bible ca kan kan rel lo. Bible biatak kan thei lo. Tahchunhnak ah Khrihfabu pakhat ah pastor pakhat nih thawngṭha chim. A chimmi paoh kan zumh dih. A dang evangelist pakhat rak ra. A chimmi paoh kan zumh ṭhan dih. Kanmah nih Bible ca kan rel lo tikah khan kan i pumh tik zong Bible ca kan i ken kan i ken lo. Aho paoh an chimmi Khrihfabu member chung pa i thawngṭha chimmi zong kha amen kan ti ko. Evangelist pa chimmi zong kha amen kan ti ko. Aho paoh an chimmi paoh amen kan ti dih. I a cheu tam deuh an evangelist an chimmi kha mipi nih khan kan ngeih khawh deuh kan ti le cu pastor pa chimmi an chim tawnmi kha tahchunhnak ah chiro che kong hna ma va si hna ma khan kan ngai zuam tuk lem lo kan ngai duh tuk lem lo i pakhat o chimmi evangelist lei in chimmi pawl kha kan ngai duh deuh hna. Cu ruang mun tuk ruangah khin Pathian biatak Pathian bia taktak kha kan theih lo ruangah khin minung mipi lungthin hi a kan hrawh tuk rua ti ka ruah. Cun a pahnihnak ah hin ka ruahmi cu vision kan ngei lo Khrihfabu pakhat pin hin tinhmi a ngei a ngei rua lo tiin ka hmuh. Phungthluk bia zong nih a kan chim vision a um um lonak hmun ah cun miphun an tlau e te. Cu bantuk in cun Khrihfabu chungah hin Laimi Khrihfabu kan i hruai ning ah cun pastor um lai, church chairman um lai, ECO, EC an um lai, EC an um lai, mino upa an um lai, Sunday school an um lai. Mah ti lawng khi kan ruah khawhmi si. Khi hnu pin lei khi kan ruat kho ti lo ti ka hmuh. E, cun vision a um lo tikah khan Khrihfa Khrihfabu ah khan zei kan ti le cu gathering menmen khin a lo cang. Laimi khi kan kan i sawm hna le bu pakhat kan um ti menmen khi lo. Vision kan ngeih lo tikah cu vision kan ngeih lo tik ka duhnak ka sullam cu tu hnu kum nga Khrihfabu zeidah lawh lai, atu hnu kum hra hi Khrihfabu zeidah lai, atu hnu kum 50 kum 100 tiang ah hi Khrihfabu zeidah lawh lai timi khi vision kan ngei lo. A taktak ngai cu pastor kan kha vision a ngeih ding si. Mah pastor a vision kha bupi nih an hrawm ding si. Mino mino zong kha amah tein na hruai ding si lem lo. Mino i an vision kha kum kha chung an sui ding mi zong kha an sui lem ding si lem lo ti ka hmuh. Pastor a vision chung in khan an sui ding si timi kha kei ka ruahnak si. So a pathumnak ah cun communication mo kan bau ngai rua ti ka ruah. Upa kar le mino kar siseh, nu le pa kar siseh, pastor le hruaitu kar hin a i chawnhbiak hi kan bau deuh rua ti ka ruahmi si. Cu vialte ka chim ko mi si la ka lawm tuk. Kan i lawm na kan lehnak cio cungah atu zong hi pengtlang peh ṭhiamṭhiam in a donghnak bik ah pengtlang kong maw van hal kan duhmi hna cu ka hin Sha Reverend Hre Kio le Reverend Hre Mang mah pahnih hal kan duhmi hna cu pengtlang in Khrihfabu dirh ni hin nihin le hmailei bia hin zeitluk in dah miphun le Khrihfabu hi a hnursuan lai timi cun Chin miphun biaknak pi ṭhanchonak thazaang pe u petu hna si ve hnga maw? Chinmi ṭhanchonak caah maw thazaang petu hna a si ve hnga maw or thazaang pe lotu dah makha theih kan duh ngai mi cun mipi lei khan nan aw din deuh bak ti si maka lei khin thang deuh zong va kan chuah piak lo ma cun kanmah zong naih naih deuh ten van tlai ko si mu nan aw kan thei fiang lo e te din deuh bak an ti. Pengtlang i ṭhen hi kei cu pengtlang i ṭhen hi a ṭha lei cu ka ruat kho lo cu. A ṭha lo ka a ṭha lo ti ka tinak cu pengtlang A bubu te kan um paoh ahcun myone pakhat si lo Chin a dihlak te Laimi paoh kan huap kho tu cu si kho lo tinak si. A tlang tete peng tete kan i ṭhen paoh si ahcun kan dihlak i huappi kan i pehtlaihnak cu a tha zor deuh ko lai. Le cucaah cun kan ṭhanchonak ding hi pengtlang ah um loin kan dihlak in a kan funtu um ahcun mah kha kan ṭhanchonak cu si ko lai ti ka ruat. Cucaah a zei thil paoh hmanh siseh holh ruangah maw, biaknak ruangah maw, zeidang zeidang ruang zongah a peng le a tlang in a kan ṭhen a kan ṭhen paoh a si ahcun zapi huapmi kan ṭhannak hnga ding kha a kan hnukchuktu a si caah kan ṭhawnnak cu si lai lo ti ruahnak ka nei. Cun ṭhawn ti tikah zeidah si ṭhawn cu? Ṭhawn timi cu tangka lei ṭhawn ah khin kan ruat lo. Tangka tampi neih zong i ṭhen, ṭhen peng si ko cu mu. Tangka ah hin kan ṭhawn si lo. Kan miphun vei kan i ṭhen lo nak hnga ding le kan ṭhawn nak hnga ding ahcun kan lung aa khah deuh, kan ruahnak kan fun deuh, cun zei kan ti lai dah, kan zawn kan i ruah deuh, kan i ngaihthiam deuh, kan i funtom deuh kha ṭhawn ahcun ka chiah hnga. Paisa neih, thazaang ṭhawn, a minung tam zong kha si bik lo ngaingai ti ahcun. Sihmanhsehlaw a tlang le peng kan i ṭhen paoh si ahcun kan ṭhawnnak hnga ding kha thazaang kha zuktu ding ah cang te ka ruah. Cucaah Kan ṭhawn ti tikah kan i fun, kan i naih, kan lung kan i hmuh, bia tam deuh kan i ruah. Cun kan harnak tete zong we try to tackle it. Zeitin kan phisin khawh lai ti kha midang tam deuh kan von i fun i kan tuah a si ahcun kan ca kan ṭhawng deuh hnga ka timi cu si. Le holh kong han tlawmpal te bang lut ta ning law. Laimi cu kan holh a tam tuk ti kan chim cang. Atu ah hin Tidim le Falam le Halkha le Matu le Cho vialte kha zeiti tal in ma holh pakhat hmang kho sila atu nak cu kan ṭhawng deuh ko lai tiah ka ruat ko cu. Atu hi kan ṭhawng kan ti ma kan nem kan ti hnga dek sihmanhsehlaw kha bantuk kha Tidim Falam Halkha Matu khi cho kan dihlak tein holh pakhat ah i thei dih usulaw ca pakhat ṭial in rel kho usulaw paper pakhat zong ṭin kho usulaw rel usulaw i suinu usila atu nak cun kan ṭhawng deuh lai ti ka ruat ko. Mah khakha peng le tlang nih kan i ṭhennak caah kan hnuh peng ko lai ti ka ruah kan hnuh chuk ko lai ti ka ruat. Cun van van chap rih ta ning law mu kan holh kan nunter lo ahcun kan miphun a tlau lai tinak si. Mah khakha si lai lo ti tu zong can um sinain kei ka ruahnak ah cun kan holh a tlau ahcun kan miphun a tlau ti ka ruah hnga ka ti. Atu ah hin vawlei cungah chim zong ka chim cang khuazei dik vawlei cungah hin holh vawlei cung pupluk a holh 6400 um an ti. Mah cu nak cun tlawmpal te tam zong si kho tlawmpal te tlawm zong si kho 6400 mah kha chungah khan thla thum ah holh khat kha thi lengmang an ti. Zeicahdah thi ti research an tuah a thiammi a thiammi nih an ti tikah zeicahdah thi ti ahcun a sullam pathum a um an ti. Pakhat cu carel awk an ngei lo, an ṭial lo. Pahnihnak cu an ṭial zong an rel duh lo. Pathumnak cu an holh kha an i zahpi ti si. Anmah holh nak i an upat deuhmi holh a um. Panabia Laitlang ah kan fa kan na um, Renkun an rong. Zei ruang a dik college a kaimi hna cu Kawl holh lawng ten kan Laimi an i chawn. Zeicah dah si ti ka zoh tik Laimi lawng te sihmanhsehlaw Kawl holh in i chawnh tikah ka hnak ka ra ka doh ngai ma kan khan. America zong a Laimi la Laimi an i chawnh Kawl holh in chawn cu van le nu hna nih cun Ne Win holh in nan i chawnh a ti ti theo hna. Mah ka zeicah dah ti ahcun Kawl holh kha mi tampi nih Kawlram a hmang hna kaw zohcho awk holh an ruah caah Kawl holh an i chawn. An holh kha Tidim holh dang, Falam holh dang, Halkhal Matu holh dang cio si tikah an holh i holh kha an i zahpi. Cucaah French vei ah khin Africa ram ah khin an holh thinak a tam bik cu French holh khi very popular si ko mi zei kan ti lai cathiam holh an ti hmun tampi ahcun French holh khi mah cu cathiam holh cu holh khawh kha ca ka thiam ve social status ka nei tinak sullam si mah cu an holh tikah cun pakhat I am something tiin pakhat khat kan si tiin an ruah ti si anmah holh kan chim ti lo cucaah mah holh zahpi upat deuh holh mi upat deuh mi holh holh kha kanmah holh thihnak si Cucaah cu America zong kan um lai i kan fal kan nau nih American holh kha kan fale nih an holh lai kan Lai holh cu duhsah tein zei can dah rawh lai cu ka thei lo a thi ko lai kan i zahpi ahcun. Le cucaah cun ka chim duhmi cu mah khati kan holh nung ding in ti ahcun kan i fun hau. A peng le tlang nih kan zapi holh kha ti hmah nunter kho lai lo. Cucaah a pengtlang kan i thlen nih khan kan holh kha thi ding in rianrang in an vei a tuah lai ti ka phang. Cucaah kan i ṭhen lo kha kan holh ca hrimhrim ah ṭha. Kan dihlak in kan i kan kan i fun kho i holh pakhat kan ti si cu kan nung kho deuh lai. Ca kan nei lai, kan rel lai, kan fale kan cawnpiak hna lai i mah kha nih khan a kan ṭhawnter lai sau deuh kan nung lai America ram ah hin. Kan peng le kan tlang kan i ṭhen lengmang ko si ahcun tuan ah kan thi lai ti ka phang ngai ko cu. Mah khakha ka chim duhmi si biapi ngai in ka chim duhmi si mah khakha kan thi ve sual lai ti ka phan caah ka lawm. Tlawmpal ka vun chim ve lai ti ti siangpupa nih a chim cangmi kha tampi dil khan ka thlop ko i ka chap duhmi cu zei si ti cun ti hika ram ah America ram ah ummi pawl immigrant pawl study an tuah tikah hin I small group a hme tukmi cu an tlau ko. A ngan deuhmi committees ṭhawng i a ngeimi kha an dir kho. Cun biaknak lei zong nih lawng nih hin a tlai kho lo i community zong hnget deuh an ngeih a hau timi a si. Cun kanmah tribal hmete khua pakhat ti bantuk tribal hmete pakhat Khrihfabu kan dirh si cun i kan collective identity kha i kan fale ca an nunnak ah kan cawnpiak kho ti lai lo. Atu kan i kan chat ke Falam an ti. Falam ti khi ka duh lo cu ke cu. Pastor ka tuan hlan zan an tuahmi si a duh paoh nih khan an kan tei i vote in kan sung. Cina Hakha Falam ti bantuk kha mah hman khi hme tuk ka ti. Miphun hmin kha kan chia ding si cun kan collective identity Chin ti kha kan hman hau tiah ka ruah. Zia ti cun Falam kan ti lengmang cun kan fale nih cun Falam miphun an i ruah cang lai cu. Hakha miphun an ruah cang lai. Kan miphun sinak kha collective identity Chin ti hman kha kan preserve kho lai maw timi hi chim khawh si lo. Asinain kan tuah kho lai tiah ka zumh. Mah tikah kan theih tam deuhmi kan hmuh tammi nih khan kan nunnak khan kan chia si lo mi mah tikah khan kan fale ca kan nunnak amah ca hin kan i cawnpiak ding zong ning zong ah khin kan Laimi nih kan political theology hi reform kan tuah hau tiah ka ruah. I fak pin mai cu kan hruai pawl nih an ruah i zeitinah kan Pathian bia kan timi Bible nih nih hin kan miphun kong hi zeitindah a kan ruah lai, zeitindah a ṭha cem Pathian bia he kan nunnak thlarau lei si zongah minung kan si miphun kan sinak zongah hrawh lo dingin zeitindah kan tuah lai timi hi kan i cawnpiak khawhnak ding ahcun khua hmete tribal hmete pakhat lawng hi ka lei ah Khrihfabu kan rak um si ahcun kan fale an ruahnak cu a hme deuh hrimhrim lai. Tu hnu kum hra kum 20 kum 50 rak phan lai i anmah te lawng an i pum lai, hawikom zong anmah lawng an kom lai. Mah tikah hika Laimi midang he kha zong khan an i kom ti lai lo. Mah tikah cun mah hnu ah khan Lai holh an holh ti lai lo i an nu le pa holh kha an fa fa sinah that generation an hmang ti lai lo chim khawh cang si. Mah tikah khan ka miphun timi kha an thei ti lai lo i an tlau ko lai ti cu chim kan chim khawh ciami a si. Cucaan kan i kan i kan local church zong khin kan tuah tawnmi kum fatin tein pinlei Mirang sinah Baptist sinah khin training kan kuat tawn i cun pinlei in an rak rai a thla a thla thla bakin cawnnak tindan kan tuah tawn Mirang holh bakin. Cun kanmah church zongah tu kan mino zong kha Hakha holh hmangmi ah sinah an va kal. Cun Hakha holh hmangmi pastor zong kha kum khat ah kan sin zongah kan sawm kan au ti bantukin kan i cawh khawh chung paoh cun tam deuh kan mit aunak kha kan market kan global mission kha hika USF phan cangmi kan fale mit ah an vision kha cu global hi kanmah mission a si kan feel a si ti kha kan cawnpiak kha herh cangmi si ka ti. Cun fimnak lei zongah resource kan chim cang i ti tribal hme te nih kan ruahnak chung lila kha kan rak kalpi Laitlang i kan nu le kan pa nih an rak cawnmi kalpi mi nunphung kha kan Khrihfabu kan kalpi rih si ahcun kan fale nih opportunity ṭha tuk ngan puk America an ngeihmi vialte cu kanmah nih kan hrawhpiak dih tiah ka hmuh. Mah ca cun a si khawh chung cu a um cangmi kha ka condemnnak si loin a si khawh chung cu kanmah holh a holh ṭi khomi tol kha cu kan fonh khawh cun tribal min bak in kan fale extremism kan cawnpiak si cun extremism lei kan kalpi cun kan fale an lung khuaruahnak kha ka sianginn an cawnpiaknak ahcun khi diverse mind an khuaruahnak khan au khawhnak dingah global mindset an ngei ding an cawnpiak lio ah kan i Khrihfabu ah khan i dawtnak nakin i huatnak i thennak lei kan cawnpiak si cun kan fale nih kan nu le kan pa Khrihfabu sinak an cawnpiakmi cu zulh awk tlak lo Khrihfa zumhnak a si ti kha kan fale nih meto kha kan khih te lai a kan kal tak lai ti kha ka chim khawh ciami a si. Mah ca cu i a ṭhatnak nakin a ṭhatlonak lei cu tam deuh a chuak lai ti hi ka chim duhmi a si. Se lunglawmhnak tampi kan ngei. Sile atu kha a pain pakhatnak kan ti lai cu mah kha kha peng le tlang ṭhennak kong van siseh law atu cu a pain hnihnak hi Khrihfabu theitlai deuh te ah khan kan van kal lai tu cu. E Laimi hi kan chim hna cha khan Khrihfabu deuh ah hin a cawlcang deuhmi le ai peih deuhmi kan si caah khan e Khrihfabu nih kan theih a herh deuhmi tete timi te chungah khan atu cu kan van kal lai. A pain thumnak tu ah hin Khrihfabu hi hmailei ah zeitindah kan nun khawh lai timi lei ah khan kan van kal te hna lai i lungsau deuh tein tu in khan mipi lei zong nih lungsau deuh te tu khan ngeih piak khawh kha mang kan zuam u law biaknak lei an hal ding he biahal ding he a tam ngai ngai i ka hin kan pastor le kan le zong biachimtu ding panelist he an tam pah tikah hin a ruah zia tu kha nan kan thiam ding zongah khan van nawl masat kan duh hna. Mipi lei nih request pakhat an tuah i mah cucu kan van hal ta hna lai. Kan pastor le nih khan nan kan van leh lai mah me khuin hi cu. Mipi lei nih request an tuahmi cu zei ruangah dah Evangelist pawl le pastor te hi zei ruangah dah rian an ṭuanṭi khawh lo ti a si. Mah cucu zei ko dah nan ṭuanṭi khawh lomi si ti kan hngal ve lo e. Kan pastor le nih khan mang kan let tuah u law. Okay, season ka chim lai mu. Kan hnung lei ah evangelist kanmah Falam lei ka hawipa ka sinah ka chimmi cu zei si ti cun evangelist nan nih nan rian ṭuan cu nan min zong khi nan thei ahcun local church admin kong cawnpiaktu nan si lo doctrine controversy an cawnpiaktu zong nan si lo mi an pianthar khawhnak caah auhmi nan rian a si nan office ti nan philh a si nan philh tawn controversial issue kha biakinn chungah va aupi hna hlah A piangthar maw piangthar lo timi zong nan theih lomi kha controversial issue theology PhD pawl nih an cawnpiak ding i an cawn dingmi kha an i al ding nan va chim tikah nan hrawh dihmi si. Mah cun nanmah le mah sangka zong nan kharmi si nan ca ṭha lo Bawipa ca zong ṭha lo Khrihfabu ca zong ṭha lo ka ti. Cun khattelei ah i Laitlang lei i khin zei cucaan a si khawh cun kan i Baptist CBNA zong kha kan upa zong kan hnung lei zong ka chim i a si khawh cun Evangelist hi certificate program khi kan cawnpiak ah ṭha ka ti. License pe selaw, certificate program nge selaw, zeidah an tuah lo awk a ṭhami bianabia an va kal i local church ah te Pathawm pa ci Reverend Hrang Kap Hnin zong nih a ka chimmi cu he cu evangelism phung an chim i admin a ṭha lomi khan va soi len an pastor a a a ṭhawn lonak cem kha a weak point kha he chit pulpit pan an va chiah tikah an va thuat tikah cun an va chim tikah cun an kal tikah cun Khrihfabu cu a zaw bak ko. Pastor cungah an lung a fak, hruaitu cungah an lung a fak, mipi pawl nih kha an lung a thiang ti lo. Mah nih khan an chimmi cu a hmaan ko natein an chim caannak a hmun kha a hmaan lo ka ti. Cucaah kan kan hawipa zong ka chimmi cu nan va kal tikah Admin kong nan hmuh si cun a palhmi cu cun pastor pa le Khrihfabu chairman pa ton hna u chim hna u. Controversial issue ummi kha nan nih nan chim awk zong si lo. A cheu cu theologian zong si lo. Kei zong khi controversial issue chim ding ah khin ka theology ka theihnak kan tlawm tuk rih ka ti. Ka theih hmanh ah pulpit cungah ka chim ding ah a si tiah ka ruah lomi khi an chim tawn tikah khin mah khi pastor pawl ca zongah i ani kan i rem lo kanmah hi ka US cun buainak kan ngei ka thei lo ti Laitlang ah kan chim i ka kong ka chim mi si cun i mah khi ki kanmah nih pastor nih kan rem lo ti lak nakin khi evangelist khi kan ram ah khin training thi tha ten certificate program an ngei lo zeidah evangelist role timi khi cawnpiaknak khi kan ngei lo ca an dihlak cu an si lai lo ka zum lo a cheu khi mah ruang khin pastor pawl nih ka chim tawn mi cu i lungfahnak Khrihfabu zawnnak khi a chuah tawn ruang khi kan harsatnak si ti tlawmpal ka chim lio mi si. Pastor Hre Mang i timi kha thoh khan ngai ka van nolh lai lo. A chimmi ah khan evangelist kha lem a ṭha ten nei hna sehla ti a ṭha ti kha hlan te ka chim tawnmi si. Kei kei ka dirhmun cu mu evangelist zong hi kan ṭuan kho lo si bal lo. Hmasa bik in 1968 ah Falam pastor ka ṭuan lio ah Chin Evangelistic Association ti U Phun Uk le U That Nuai te hna nih an thok i mah cu hmasa bik si rua ka ti Laitlang ah kan biakinn ah ṭha tein phung kan chimter ko hna le a chiatnak ka thei lo. Sihmanhsehlaw America ka kal hnu ah 1979 America ka kal i kum riat hnu ka kir ṭhan tikah a Falam ah khan Khrihfabu 17 an rak i ṭhen dih. Le ma cu i an chim hmasa bikmi cu Baptist cu mithi an si ti in an thok. Mah kha kha kei cu kai a puang ko cu. Zeicahtiah Laitlang ah Baptist Khrihfabu a thoktu kan si. Evangelism le CCOC a thoktu kan si. A zeizong vialte Laitlang Khrihfabu a thoktu cu Baptist kan si. Le atu zong ah ZBC nih a huapmi cu Laitlang ah cu ngan bik si ko cu. Ting hnih leng rak mi member an um cu. Mah kha vialte kha Baptist cu mithi an si timi kha kei cu a celh in ka celh lo fiang te ti ahcun. Hi ca tiah kan thih lo caah cun pei Pathian nih a kan thluachuah cu ka ti ko. Laitlang ah a kan thluachuah bikmi cu Baptist kan si ko. Cucaah evangelist zei bantuk kan si zongah Baptist mithi an ti an thok cun kei ka kai zuam ti lo. Mah kha khan i palh tiah ka ruat. Zeicahtiah mithi an si cu mithi sinah phung kan chim hau ti hna kaw Baptist zong zong kha an sinah khan va kal tikah Kawl holh le zein te sungh chiah nan ti ma va phomh lengmang kha evangelist rian an ruat cu. Ngaingai ti ahcun Paul te evangelist a si ko ṭung. A va kal tikah Khrihfa cia kha mithi nan si ti ṭung hna lo. A ti ning te pei um ve cu. Cucaah cun ka ti tawnmi cu kan Laitlang ah Laitlang in hika ra ding nan si a si ahcun association nih convention nih ṭha tein lehhmah in pe hna seh. Amah hi kan association asiloah Khrihfabu local church hmanh nih amah hi kan local church i evangelist a si, kan lungtling tein kan thlahmi si ti hna sehla kan cohlan ding ah fawi ngai te cu. Mah cu si lo i a vak sawsawh pawl cu Lanbia Bible sianginn awngmi zong an si kho, khuaze an cong. Pakhat hna cu pei ordination ka hmuh a ti, reverend si a ti. An hlathlai ngaingai tikah ordination hmu bal lo cu, Bible sianginn zong kai bal lo cu. Sinain evangelist ka si chuk chaw vak cu kha bantuk khan tam tuk tikah cun ralrin ngai ca hau ti ka ruah. Vei ah khual ka tlawng i khua pakhat ka phan. An Khrihfabu kha buai ngai. A buai ca cun an ka sawm zei dik. Ka vong kal ziah hi ti nan buai ka ti. Ah, Khrihfa upa 12 chung hmata khan an i el. Sia tluk nan buai ka ti. An ruahnak ah dan zia cu. Evangelist daran nan kawh hna i ka ti ko ve ti. Pa zeizat ka ti, kum khat a 19 kan kawh hna an ti. Ah, nan mawh lo. Nan buai awk pei si cu, 19 cu tam tuk. Pakhat ma pahnih ma kum khat a za ti zong ka ti len hna cu. Cucaah cun pastor le evangelist kan ṭuan ṭi duh lo si lo, kan ṭuan ṭi kho lo zong si lo. Sihmanhsehlaw a vakmi tam tuk hna cu ka cu an i palh ting ka ruah ko cu. Khrihfabu ṭhanchonak le hlauhnak ah si loin va soinak deuh paoh man thok deuh ti ti hna thinlung hna rak ka neih cu. Cucaah cun evangelist kan sawmmi hna kei cu i ralring u, kan i ralrin hau. An ka chimhmi cu keimah cu an ka theih ka thei bal lo an ka chimhmi cu an kal lai ti ah khin nan ka duh ahcun ka manh ko dok ka ti hna, bia an thlah tak ti si le kha bantuk kha a si awk si lo nain an dihlak cu si lo nain a tampi a ṭhahnemmi an um. Cun a tampi cu laklawh a vaivuan ummi zong cu an ve ko. Cucaah an dihlak in kan hnawh hna si lo, evangelist si kan ṭuanṭi kho lo zong si lo. Anmah nih Khrihfa a um ciami hna cu ṭha tein pastor le upa contact kan tuah hna sehlaw kha nan Khrihfabu caah bawmh nan herh ahcun kan i ready te ṭha tein suini hna sehlaw ṭha ka ti. A kal ning cu mah kha kha kan i pehtlaihnak kha ṭha sehlaw ṭha ko ka ti. Cucaah ka holh fah si ahcun a thinlung phundang te si te rak ka ti ve ko la. Evangelist ka soinak hna si lo mah kha a kal ning a si rua ka timi si ka chim. Ka lawm. Kan pa le pahnih nih an chimmi hi ka hrawm dih ko i evangelist le pastor te rian an ṭuanṭi kho lo tiah kan in hmuh hna timi hi a hmaan zong hmaanmi tampi um ko. I a biapi bik in kei ka hmuh ning ahcun an cawnpiaknak hihi cu a hmaan deuh lo tiah kan ruahmi kha Pathian bia nih cutin cutin a chim duhmi cutin si dakaw tiah kan chimmi paoh hi kan member nih hin an doh hna tiah an kan ruah tiah ka hmuh. Cun anmah hrimhrim evangelist kan hawile cheukhat nih hin an kan doh timi bia an chim. Cucaah Laitlang lei ah ka chim tawnmi cu doh timi biafang hi a ṭha lo dakaw. Mah hi doh si lo ee. Thil cu biatung biaphei um bia hi a ṭha komi zong hi a tung in kan chim tikah a thei ngaitu hna caah hrawhhralnak mu ṭhencheunak le ruahsualmi thil tampi um. Cucaah hiti deuh hiti deuh hin nan chim ding a si ti kha kan ti duhmi si ko i doh si lo hihi ti kha ka ti tawn. Le cucaah cun cucu zei nih dah ngeih ti ahcun anmah evangelist cheukhat nih cun atu nai kan pale pahnih an chim cio bantuk khan pastor te cheukhat hi piangthar lo bak an si ti kha an awn khan thlahmi si. Cun fimnak lawng an rit i fimnak cu zeihmanh si lo. Thlarau an ngeih lo ahcun hei ti bantuk kha an chim tikah mipi nih khan khakha a si tak ti khan tampi a ruatmi khan um. Cun thlarau ngeih timi kha an langhter fawn tikah khan movement deuh khi si tiah kei ka hmuh ning si. Mu cawlcangh lamkui deuh hallelujah hei chim khawh deuh hei ti bantuk kha kha bantuk ah khan thlarau ngeih timi khi bunh tikah kannih pawl nih cun thlarau theitlai Galati panga 22 chung ten kan chimmi khi Pathian bia an ruat ti lo member nih hin Pathian bia an chim ti an kan ruat bak lo se Pathian bia kha kan chim lakha bantuk a si tikah khan nan lo lo evangelist nih a chimmi pastor pa nih na chimmi an lo lo a cio cio nan lo lo ti khan an kan ti i ka ti khan mipi zong nih khan an i doh an rem lo tiah khan an kan hmuhmi si i a biapi bik i kei nih ka thinlung chungah ummi cu kan mipi nih hin cawnpiaknak a hmaanmi a dikmi ka ti tikah hin minung kan nunnak ah practical a simi cawnpiaknak um. Practical ngaingai a si kho lomi thlitu lak ṭaih inn sak bantukin kan cawnpiakmi hi a ṭha ngaimi a lo nain nifatinte kan nunnak ah lehtuih in kan hman khawh lomi thil tampi kha cawnpiaknak um tik hihi a si lo dakaw ti i pastor te nih kan chim paoh ah hin a thlarau lomi ah anmah evangelist kan hawi le cheukhat zong nih a ruat men um kho. Cun kan member zong nih khan cutin an ruah tikah khan an rem lo tiah an ruah. A ngaingai ti cun kha bantuk kha ṭha tein ruat ṭi u si law kan member pa kan member nu hi Pathian biatak a theih khawhnak ding a nun aa thlen khawh taktak nak ding ah hin zeitindah kan tuah ṭi awk a si ti lei khi hmunkhat ah ruat ṭi deuh u si le cu a ṭha. I Mizoram i khual ka rak tlawn lio ah kan pa le Pu Ngun Hram le Pu Sui Hmung le Pu Lung Ṭial nih an rak ka timi cu kan nih lei ahcun ti evangelist cawnpiaktu hi Khrihfa upa pastor te nih kan chat ah crusade kan tuahter cang hna lai ti ahcun cucu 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 na chim lai lo tiah ṭha tein kan ti hna an ti. Cucu na chim bak a si ahcun doctrine a si cang. Cuti na chim ahcun pakhat le pakhat i theih sualnak a si dingmi si. Cu bantuk a si ahcun miphun kong hnorsuan si cang kan duh lo. Cu bantuk cu na chim lai lo tiah kan ti hna i cu bantuk chim loin a thianghlimmi te thawngṭha bia lawnglawng na chim lai. Cuti na duh lawnglawng ah kan Khrihfabu ah na chim kho tiah kan ti hna i cuticun kan chim tikah aho evangelist an chimmi paoh hi kan caah thil chia a chuak in kan hmu lo. Cucaah cun cu bantuk cu Lairam zong an si kho seh law ṭha tiah ruahnak an rak cheuh bal. Le cucaah cun nihin hi kannih cu kha bantuk khan kan i chim lai kan ti tikah kan hawile cheukhat nih an va duh hnga maw mu? Zeicahtiah cun kanmah cu a thlarau lo deuhmi khi a minung deuhmi ah an kan ruah tikah a thlarau deuh in a ruatmi nih cun kha bantuk i va chim va rel len zong kha vai thawngṭha bia chim an duh lo an nih cu phung lawng an chim ti bantuk i an kan timi he khin aa lo ngaimi thil kha tampi um caah hin cawnpiaknak a hmaan deuhmi hihi si tiah kan hmuhmi kan chimnak ah an kan doh timi biafang an hmanmi le mipi zong nih an doh hna ti an kan ruah ruangah nan rem lo tiah an kan timi si ti hi pakhatnak ah ka hmuhmi si. A pahnihnak ah cun nihin ah kan member kan mipi i an ṭhat taktak nak ca ding ah hin zeitindah kan tuah awk a si timi a phi tu kha kawl loin kanmah lungthawhnak le kan duhmi kan ruahmi paoh kha kan chim i tunai kan pa len chim cia bantukin kha kan chimmi bia nih khan kan mipi thinlung kha tampi a hrawh i vaivuan in a tuah hna i cheukhat cu pastor te kha an kan zum bak ti lo. Crusade camping a tam deuhnak khua paoh ah hin pastor te zumhnak a tlau deuhdeuh. Cucu a ruang um hrimhrim i tunai doctor hi chimmi hi a ruang pakhat cu si tiah ka zumh. Le cucaah cun nihin hi thawngṭha bia ma kan chim cio taktak asilo zeidah kan chimmi set si ti zong hi biatak tein kan evangelist te zong nih kan ruahpiak hna seh, ruat ve hna seh. Pastor te zong nih hin kan Khrihfabu caah zei hi dah ṭhahnem taktak te ruat te usih law kan pahnih hin crusade kan tuah hlan ah camping kan tuah evangelist kan Khrihfabu chung i thawngṭha bia an chim hlan ah hin Mizoram an tuah bantuk khan hi hi cu kan Khrihfabu caah kan theih duh lomi si. Cu deuh cu deuh cun na chim lai ti zong hi ti ko hna usih law a ṭha hnga lo maw ti tiang kha ka ruat i an rem lo an kan timi hi cu kan rem lo hrimhrim si lo. A hmaanmi thil kha kan chimnak kha na doh tiah an kan ruahpi si tiah keimah nih cun ka zumhmi si. Ka lawm ngaingai. Lawmhnak tampi kan nei. Cuti si cun atu he Pu Van Ceu Uk le Pu Zapeng Sakhong kha ka van hal ta hna lai. Ka nanmah pahnih. US ram kan um tikah Khrihfabu he kan tampi. Cucaah cun Khrihfabu hi kan dirh cio tikah hin cozah he pehtlaihnak kha 501c3 kan ti lai cu church ID kha maw mah kha tuah a herh tikah kha bantuk kha a biapi ngai tiin ka hmuh Khrihfabu a ngandamnak ding caah maw Khrihfabu kan dir cio bu te tu hin kan dir cio tikah kha bantuk a tuai tam zia le ningcang tein rian i pek dan te pawl kan thiam lo ahcun Kawlram bantuk in dictatorship style bantuk zong in khan Khrihfabu kha i tlaih khih kha fawi te mi si. Cucaah cun kha bantuk register a tuah ning dan le zeitindah kha bantuk register tuah tikah khan Khrihfabu cio nih kan dirh tikah siseh hmailei ah Khrihfabu a dir rih lomi nih an va dirh sual zongah si ah nihin ni i US ram a ummi vialte Khrihfabu nih zeitindah register zong kha an tuah cio i zeitindah register kha tuah i principal information in coordinator ti bantuk maw kha bantuk zawn tete ah khan deacon pawl nih zeitindah rian position te kha kan tuah awk a si hiti hin kan i hruai ahhin Khrihfabu hi a ngan a dam cem lai timi te kha mah chas ID kong te kha van kan hrilhfiah kho tu law kan i lawm ko. Church registration tu kong ahcun Khrihfabu cu non organization mu non profit organization a si i khakha 501c3 timi title kha a hmu khomi si. I hi title hi cu cozah sinah sok khawh si. Hihi cu lawyer sin zong in sok khawh si. Pumpak a thiammi cun mah te zong in cozah sin ah sok khawh si ko. I a tam deuh hi cu Khrihfabu nih cun an sok tikah hika hin cun board of director timi min list khi pek pumpak min pek lo in a si khawh ahcun board of director Khrihfabu deacon an ti hna i kha hna min an pek hin kha kha pek tikah cu minung zat timi kha minung zat kha an thim hna i kha pek tawn i i 501c3 hi cu Khrihfabu a simi nih cun neih hrim hau i kha an neih tikah khan atu i tahchunhnak ah thil cawk te bantuk te pawl dawr i thil cawk a siseh thil hlan tikah tax kha cozah sin pek loin ol tal a si caah Khrihfabu cu tampi ṭhathnemnak a um ti kha ka van chim duhmi si. Van Bawipa chimmi khan Van Bawipa chimmi ah khan a tling ngai ko. Hihi 501c3 kan nei lo ahcun kan thawhlawm vialte khi cozah sin ah tax pek ṭhan kan hau. Cucaah cun kan thawhlawm vialte pek ṭhan lo ding ah hihi cozah sin ah registration tu cu tuah hau. Chim bantukin sini zong in tuah khawh si, accountant zong in tuah khawh si, mah te zong in tuah khawh si. I hika Indiana cun nan duh si ahcun CPA kan neihmi tete pawl zong nih tuah piak khawh si. Cun BACI hei ti bantuk zong nih tuah piak khawh si. Cun private zong in pumpak zong in tuah khawh si. I aman belte kha cu hlanlio kha 750 hrawnghrang rak si rua ka ti. Kan tuahnak a sau tuk ve cang i aman kha cu ka thei ve ti lo. I tuah hrimhrim kan hau kha kha cu. Mah ka zawn mah ka zawn te khan van hal chap kan duhmi cu kha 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 tuah lawng si loin kha tuah tikah khan kha a position a ne ya te kha maw rian pastor le EC deacon te pawl rian van i pek ning dan te kha kha te kha zeitindah Khrihfabu cio nih kan i pek ah a ṭha bik lai timi te kha maw kha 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 chungah khan a tlawmbik minung paruk tal cun nan i pek ah kan i pek cio ah khan a ṭha. I pastor an i tel zong ah a ṭha. Tel tel lo zong ah khan cutluk cu a poi lo. Khrihfabu chung i chairman le secretary, treasurer hei ti bantuk cun board of director an ti mu. Ka kha board of director min kha panga paruk tlawmbik paruk tal hi cu pek ahcun a ṭha tiah keimah nih cun ka ruah. I a cheu cu pastor pakhat min te lawng zong khi a pemi an um tikah kha bantuk cu hmailei ah buaibainak zong chuak kho. Pakhat min pahnih min te lawng hoi hna pek sual ahcun ka ka cu hmailei caah a ṭha deuh lo tiah ka ruah. Cucaah cun a tlawm bik minung paruk tal hi cu pek si selaw pastor hi cu a si khawh chungin i tel ve seh. Cun pastor zapi si lo, pastor zong an zapi hau lo. Pastor pakhat le cun Khrihfa upa vialte kha an i tel ahcun khakha a za ko tiah ka ruah. Ka lawm. Hika zawn ah hin keimah nih van in hal ṭhan ko hna ning law ka hin tlangval hika hin Sly David le hika hin kan Dr. Hre Kio he van hal kan duhmi hna cu worship service kong ah hin tlawmpal te van hal kan duh hna. Ramdang ummi kan si tikah worship service kan hman tikah hin a caan zong upat thiam a hau. Cucaah cun worship service hi zeitindah kan hman ah hin a ṭha. Zeimaw caan ah cun mino duhning le upa duhning kha ai lo lo maw? Kha bantuk kha si i worship service hi zeiti pungsan tein hin dah kan hman ah a ṭhat a cheukhat hna cu worship service hi an hman i a donghnak thlacam hna zong kha tuah hna zong kha an hmang. Te bantuk kha si zei bantuk system tein dah Khrihfabu kan i hruainak worship service hi kan hman ah hin a ṭhat bik cio lai timi te kha ruahnak nan kan pe kho hna maw? Atu i praise and worship timi khi ma Si si si. Keimah ka ruahnak ahcun praise and worship timi hi mino nih an duh ngai i mino cu kan minung an si i tamlak te nih an duh tikah duh hlah ti awk a ṭha lo. Cun an duh zong hi kan Khrihfabu ca Pathian khuakhan zong siseh la hngalh lo. Zeicahtiah chan cu aa thleng lengmang i chanthar a zul khomi hna kan mino hna nih an duhmi kha upa deuh zong nih kan kan duh ve awk ah cawn a hau tiah ka ruah. America biakinn hmun tampi ah contemporary worship e traditional worship e an ti i ṭha ve ko anmah caah a ṭha bik cu ṭha ko. Sihmanhsehlaw kanmah Khrihfabu ca ka van ruah ve tikah kan mino hna nih praise and worship an sak i aya pa zan thinlung tak tein an sak i hla ṭha ṭhan kan hruai ahcun kan Khrihfabu caah a ṭha ko lo maw ti ka ruat ko. An sak ning le zeidah an tuah lai thla an cam lai ma cu pawl khi cu a biapi tuk ah ka ruat lo khi cu anmah chungah i suinui hna sila hitin ti deuh seh ṭha maw ti kha pastor upa he suinui hna sila ṭha ko ruang ha ka ti sinain a tlangpi in praise and worship cu mino nih an sak an kan hruai i kan Khrihfabu caah a ṭhahnem ding si ko tin ka ruat ko. Atu ah hin kanmah ICBC zong kan hman lengmang atu ah hna ahcun praise and worship mino ta si ti ka ruat tuk ti lo. Kan zapi ta tluk an sakmi hna kha ka ruat pah kho cang. Mah kha khan duhsa tein upa hna zong kan kal pah kho cang te ka ruat. Cucaah a ṭhat awk si ko. A ṭhat lonak tete um sil pastor upa hna ṭha tein suinui ding i mah cu ṭha lo ti kan ti awk cu si rua lo ka ti. Mah cu kan Khrihfabu ah vei a luh awk si lo ti hnon phun a dang te cheh phun khi cu ruat hlah usih law kan Khrihfabu caah ṭhatnak si rua lai lo tiah ka ruah. Zeitindah kan i komh khawh lai? Hi vial cu mino zong nih hi tluk tiang tiang cu kal tuk hlah u, nan advan tuk ti hna zong kan kan chim duh hna chim hna usih law mu. Cun hi tiang cu kal u ti hna zong kha upa pawl timi zong kha ngai pah ve hna seh law cucaah kan Khrihfabu ṭhatnak caah kei cu a ṭhahnem lai ti ka ruat ko tu ahcun. Ka lawm. Chim khawhnak caan ṭha ka ngei ṭhan caah ka lawm bak si. Atu hi ka in ka pa a simi a chimmi kha ka lungtling bak ka vun hrawm. I kan kan theih mipi nih kan theih ning a herh ti ka ruahmi cu chan hi kan kan i fian a hau. Chan a kal ning hi kan i fian a hau. Prophet chan lio le Jesuh Khrih chan lio a lo lo. I Paul te chan lio ah le atu maw 17 hrawng century hrawng chan atu kanmah Laimi nih kan uar kan uar ngaimi hymn pawl maw Charlie Wesley nih a rak ṭial deuhmi pawl an si. Hi lio chan hi le atu kan chan hi a lo ṭhan lo. Le music zong Khrihfa tuanbia a kal ning hin kan i pumh ning music kan sak ning zong aa dang cio. A biapi in kanmah Protestant pawl hi maw kan i dang ngai. I kan mipi nih kan focus ding a si mi ti ka ruahmi cu mino hin si ko. Mino an duh deuhnak tu hin zoh hna usih law a biapi deuh ti ka ruahmi cu a music kha si lo a hlabia tu ka si ti ka ruah. Lai hla tampi an phuah an phuahmi a tampi natein Pathian mah mah hlabia nih hin Pathian biatak a kheng ma timi kha ruah ngai hau ti ka ruah. Psalm 150 zong ah khan Pathian David hla David nih a ṭial bantukin Pathian cu rung rung on thangṭhat u hla music phun dawh dawh thangṭhat u ti. Cun Efesa a ngan panga a mi 19 zong kan hmuh. Pathian cu aa dawhmi aa dawhmi thil in thangṭhat u ti. Cucaah cun kei cu focus deuh hna ti ka duhmi cu a music si loin khan a hlabia a hlabia tu hin maw mah hlabia nih hin mino a hrawktu ma si ma mah hlabia hi Pathian biatak a si ma doctrine a hmaanmi si ma a si lo ah a dang lei phunpi dah si timi tu kha a fiang hna si ti kha ka ruah ngaimi si. Ka lawm. Kan i lawm. Atu hi cu nan dihlak in nan vun kal let khawh. Im cu zei dah si ti ahcun Khrihfabu a ngandamnak ding le hruainak ah hin maw dekhan le pastor te hi zeitindah rian an ṭuanṭi ah hin a ṭha bik lai? Mah kha nan vun ka leh khawh. Um, mic kha mah kha ṭha bik mah te kha. Keimah ma thok lai. Cucu Khrihfabu ngandamnak dingah deacon le pastor te hihi admin kan timi i ṭhithruainak he ai pehtlaimi si ti. A biapi bik in ṭhithruainak thiam hi a rak herh taktak. A bik in pastor te le atu kan deacon Khrihfa upa hna rianṭuan ṭhi thiam hi a herh ngai ti ka ruah. Cu lak a biapi ngaimi cu communication kan timi Mirang holh cun naihniam tein thawng i theih lengmang le tahchunhnak ah lunch te hna zong ei ṭi. Hihi a biapi ngai rua te ruah. Kanmah kan Khrihfabu CEBC hi atu kan senior pastor Reverend Thawng Ling Mual Hun khi nan theih lai. Admin lei hin a thiam ngai ti ka ruahnak cu atu ah a staff dihlak siseh Khrihfa upa he hin kum hra reng rian ka ṭuan cang i kan karlak ah hin buainak a um bal in ka hmu lo. Cucu zeidah si te cun pehtlaihnak ṭha tein pumpak he a kan tuah khawh dih. Cun thil pakhat khat a um si ahcun cucu a kan bia kan ruah kan ruah kho colh. Cha chairman kan si ahcun chuncaw zong kan ei ṭi. Zarhkhat ah voi khat hei ti bantuk te hna hi a dang tein pastor te le staff hei ti bantuk Khrihfa upa hna kha neihniam tein biaruah pah chuncaw ei ṭinak te hna zong kan nei. A bikin chuncaw ei ṭinak kan ti lai. Kha bantuk pumpak in neihniamnak kan neih tikah kan lungthin zong aa hmu i kan kan lung chung ummi zong kan chim ngam. Kha tikah khin thil pakhat khat a um tik zongah fawi tein kan ruah ngam kan chim tikah khakha a ngandamnak fawi dak bi cun Khrihfa pastor te le upa hna hi niam tein kan i komh khawh, bia kan i ruah khawh ti kha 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 a biapi ngai rua te keimah nih cun ka hmuh. Tunai kan lantakmi praise and worship kha tlawmpal te ka khat te ka chim to lai mu. Praise and worship hi ka duh ngai. Keimah hi phung an chimmi nih hin ka mitthli a ka tlakter bal lo. Sihmanhsehlaw hla nih hin ka mitthli a ka tlakter lengmang. Hla ka theih le vei hin ka duh ngai. Sihmanhsehlaw praise and worship an ti sermon hoi na an tuah chih. Cun thla zong kha an kan thokpi hlan ah thla an cam. Kan zapi kan cam lai an kan ti. A dih tikah kan zapi kan cam lai an kan ti. Kha bantuk kha cu vei ah khi boring ngai. Cun mino duhmi lawng te an sak tikah khika lei i mipi lak i ṭhumi kan nu le kan pa le upa vialte kha an hmur an cip. I kha bantuk kha khi upa pawl duhmi le mino duhmi kha zoh ngai kha a hau. Cun phung sermon tuah chih khi cu an tuah lo ah a ṭha bik tiah ka ruah. Cun atu nai i van bawipa chimmi kha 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 ka hrom ngai. Vei ah communication hi biapi si. Cun thlacam ṭi lengmang kan hau. Thla kan cam ṭi lengmang hi bantuk pakhat le pakhat pehtlaihnak kan tuah lengmang ti khan kha kha ṭha i cun kan mipi kan Khrihfabu chung i minung hna an kong kan theihmi zong khi khi zong khi a biapi taktak. Bianabia ah a zawfakmi an um, ngaihchiatmi an um, khi bantuk tik thawngpang kan theih lo tik le vei tikah kan lanhtakmi hna um sual le vei sual tikah khin phundang in ruahnak khi um kho. Cucaah cun deacon kar, pastor kal ah hin i theihthiamnak thlacam ṭinak hi cu a biapi bik a si tiah kha kha van bawipa chimmi kha kaa hrawm ngai. Kei zong tawi tein ka van ti duhmi cu pastor lo pa hna hi Pathian nih rian a kan fial caah vei ṭuanṭi ding kan si. Mah kha khan pastor cu Khrihfabu lakah kan lu bik an si caah Khrihfa upa kha pastor bawmtu ah si hna sehla vei tampi cu ka theihmi hnih khat ahcun pastor kha Khrihfa upa nih an uk hna i pastor kha Khrihfa upa nih chairman nih nang phungchim ti a thiah tik lawng a chim a thiah lo ah zeitik hmanh chim bal lo ti bantuk ten tam lak te ka hmuh. Cucaah cun Khrihfabu a kan hruaitu bik cu pastor an si hna sehla Khrihfa upa kha a bawmtu ṭha bik a si hna sehla cun vei bia i ruah le communication a ṭhat cu biapi tuk hringhran sinain a structure kha keimah ka duhnak ah cun a ṭha rua a si rua ka timi cu pastor nih kan hruai hna seh Khrihfa upa kha bawmtu si hna seh an bawmtu le ṭuantu ah khan an thinlung hmuh khawh peng in phunphun tuah ding kha hmaan ko tiah ka ruah. A kan hruaitu ho dah si ti kha i fian ta ṭha ka ti. Ka lawm. Okay. Si an chim cangmi kha a ṭha ngai i tlawmpal ka chap duhmi cu tu Thutti bia kan i ruah tikah church vision kha kan i hrawm khawh ding kha biapi ngaimi si. America ram ah church tu tani an chim tawn ahcun thlakhat ah thongkhat zanga cunglei hi Khrihfabu rianṭuannak hi minister pastor hi an i din lengmang ti si. Zeiruangah an i din timi khi kan hal tikah a tam cem pakhat lei factor an chimmi cu zeidah si ti cun deacon pawl nih pastor pawl vision kha a kan zulh khawh lo tikah amah local church ah hin Pathian nih rian a ka phawtmi ka ṭuan khawh ti lo ruangah cun hika local church rian ka ṭuan hi a sulu um ti lo tiah khan an chim tawn mi si. Cun pastor pawl kan i tonnak ka hal hna i zeidah local church nan harh cem ti ka hal tikah hin zeidah a block tu nan rianṭuan ah a block tu zeidah um tawn ti a si cun deacon pawl nih a kan block tawn ti hi an chim mi a si. Cun TD Jack i biachimmi voi khat cu ka rak ngaih bal i a si tak hnga maw ka ti. America ram ah deacon pawl meeting nak ah na ṭhu i ka run Khrihfa upa pawl sinah meeting ah na ṭhu i dai tein na ṭhut khawh si ahcun America ram in thawng inn zung ah khin zeihmanh ṭih awk um ti lo a ti. Ani Mirang pawl zong khi an rak buai tuk. Deacon le pastor karah hin mah hi Khrihfabu chungah hin buainak fakpi Satan nih a kan hrawh tawnnak le kan tei tawnnak cu Khrihfa le pastor karah hin a chuak tawnmi a si. Cucaah cun a biapi ngai cu thlacam ṭi tu nan Pu Peng le Pu Van Ceu nih chim bantukin thlacam ṭi kan vision kha pakhat pak i kan kal khawhnak ding kha amah hi zeitin ah planning tiu kan nih hi tukum nikum in kan thok cang i tukum zong hi November 25 khi nikhat chung khi vision sharing kan ti lai. Tukum kan tuahmi zeidah a ṭha open in mipi public zong ra kho kan hruaitu hna kha pastor le hruaitu hna kha hmai kum ah zeidah kan tuah lai kan tuah awk ti lomi zeidah ṭha deuh kan tuah khawh lai zeidah lung a fakmi maw a zormi maw zeidah kan ṭhawn khawh lai kan tuahmi ṭha deuh zeidah kan tuah lai timi kha nikhat chung ceihṭinak vision sharing kan tuah lai kan ti. Cucaah a biapi ngaimi ka timi cu kan vision kha mah ca hin mah ca lio hin ka Khrihfabu kan i fonhnak si rian kan ṭuanṭinak kan bawi pakhat kan rianmi pakhat si kan ral kan dohmi cu pakhat ti kha kan dihlakin lung aa ṭawm kho ding kha a biapi ngaimi thil pakhat tiah ka hmuhmi si. Kan pa le kan hawile nih an chimmi kha kan i hrawm dih i Khrihfabu chungah pastor le Khrihfa upa zeitindah rian kan ṭuanṭi a ṭhat timi ah hin pakhat te vun chap ve ka duhmi cu mutual respect timi hi a hau ngaingai timi hi ka thinlung chungah a um. I pastor te cheukhat nih Khrihfabu chung i kan rianṭuan hoi simi Khrihfa upa kha khi kanmah nakin an thei lo deuh, zeihmanh an hngal lo. Kannih cu khi cawngmi kan si hei ti bantuk maw hei ruah sual i cun anmah chungah a ummi thil ti khawhnak te le vei kha vun hman thiam i timh si loin kanmah nih khan uk uk phun nawn pungsan in khan cutin khatin khatin nan si awk si ti bantuk i kan ti tikah khin anmah i thil ti khawhnak tete kha theihpiak thiam respect kan vun ngeih ve lo tikah Khrihfa upa cheukhat an thinlung chungah khin a nuam lo deuh tiin ka hmuh. Cu tikah khan pastor te nih cutin khatin tiah hruihruainak kan tuahmi chungah khan cooperate tuah duhnak nakin khan theihsualnak kha um kho. Le cucaah cun kan upa te i an thil ti khawhnak le anmah le sining cio i an rak tuah khawhmi tete kha a hman zia thiam i paput lang coih i tuah ṭi veve hi a ṭha tiah ka ruah. Le cucaah cun hmailei i pastor le Khrihfa upa rian kan ṭuan tikah hin kan Khrihfa upa zong nih pastor te kan sinak chungah upat hmaizah awk kan va tlak lo hmanh ah khan pastor kan sinak zawn in paput lang in kan tuahnak zawn um bantukin kanmah zong nih a bik in keimah ka thinlung chung am tawnmi cu Khrihfa upa timi hi cu volunteer bak an si i a chingpaing in part time in rian ṭuanmi an si i an rian an inn an lo rian he te an ṭuan i an baat bu le an mitku fe in Khrihfabu caah caan an pek le meeting hna an kai i thinlung dihlak caan dihlak an pekmi khi pastor te cheukhat nih khi respect appreciation hna kan tuah thiam lo si ahcun kha bantuk zong khi kan karlak rianṭuanṭinak a dawntu ngaingai a si kho tiin ka hmuh i cucaah cun pakhat le pakhat hi kan i hmaizah tawn kan i pepek thiam hi a biapi ngaingai ti kha chim ka duh. Cun Chat Constitution by law kan suaimi tete zong ah hin fiangfai deuh tein khan kan rian cio kha ṭha tein khan fianh kho usih law a ṭha ngai hnga. Cucu kan lamhruaitu si lai tiah ka zumh. I cheukhat Khrihfabu ah cun pastor nih maw nawl a ngeih lai siloah chat chairman nih maw ti bantuk hna zong khi a fiangfai lomi hna um tikah kha ruang hna ah khin keimah nih cucu ka tuah awk si pastor pa nih a tuah awk si lo chat chairman nih cutin tuah awk si ti bantuk hna ah khin pakhat le pakhat kha theih sual fawi te. Cucaah cun constitution bylaw kan tuahmi zong khi fiang tein um seh law phundang kan chim si ahcun job description ti bantuk pungsan hna khi ṭha deuh tein ngei kho usih law ṭha hnga maw? Mah hihi kan pa le fimthiam deuhmi nih kan ruahpiak hna seh law cutin pastor nih amah i a role a khan kan dah te kha zeidah si ti fiang tein a thei ve seh. Cun deacons pawl zong nih hin anmah i role te kha zeidah si ti hi fiang tein hngal hna seh law cuti kan rian cio kan hngalh bu te cun Khrihfabu ca Pathian ca rian kan ṭuan tiin kan ṭuan ṭi ahcun kan hma kal deuh hrimhrim lai timi kha ka thinlung chungah an um i cu pahnih te cu ṭhahnem hnga maw timi kha ka vun chuahpi duhmi si ka lawm ngaingai. Chim ding ka ngei lo kei cu. An chimmi ka hrawm ko. Ti si cun hika hin a mipi lei nih van hal mi te hi pakhat te kan van hal ta hna lai i hika hin Dr. Hre Kio le Dr. Hre Mang nih khan bang kan let ta ko u law hika zawn ah hin Khrihfabu ṭhanchonak ah hin zeidah a herh bik? Cun Khrihfabu hi zei ruang ah dah a ṭhancho khawh lo timi hi an biahalnak si. Khrihfabu ṭhanchonak ah hin zeidah a herh bik, zei ruangah dah Khrihfabu hi kan ṭhancho khawh lo timi hi an biahalnak si. Khrihfabu zeicahdah a ṭhancho khawh lo ti. A chang a ṭhang a ṭhangcho lo bik Khrihfabu um si cun pastor ruangah si ko lai ti awk. A ṭhancho ahcun pastor ruangah van ti zong fawi te hoi. Le Khrihfabu ṭhanchonak ah hin pakhat i thim ti hna selaw i dawt ka ti hnga. An i dawt lo ahcun ṭhangcho bal lai lo. An i dawt ahcun ka ruahnak ah degree tampi a ngeih lo zongah an ṭhangcho ko lai tiah ka ruah ko. Zeicahtiah dawtnak cu thil vialte remhtu a si tiah ka ruah. Cucaah cun theology a lo nain an i dawt kho si ahcun Khrihfabu a ṭhangcho ko lai. An i dawt khawh lo si ahcun Khrihfabu ṭhanchonak kha tampi ve a hnuhchuktu si lai ti ka ruat. Mah kha dawtnak ka ti tikah khan zeizong khi dah a khuh ti ahcun ve panabia an pastor cu BAMTH zong ong. Cun atu Sangun Kham ti bantukin an Khrihfa upa pakhat cu tangli zong ong lo. Sihmanhsehlaw an i dawt si ahcun mah kha cathiamnak kha a biapi tuk ti lo tiah ka ruah. An i dawt si ahcun tlangval pa pakhat nih ngaknu a dawt hnu ahcun kha ngaknu kha ca thiam thiam lo kha biapi tuk ti lo. Cu bantukin Khrihfa zong an i dawt si ahcun a ca thiam le thiam lo kha mi ngei nung le mi ngei lo nung zei kha bantuk sipuazi a ṭha ma ṭha lo ti pawl hna kha lang ti lo. An i dawt si ahcun an i ngaithiam dih, an i maibilh dih, rian pakhat an ṭuanṭi kho. Hihi siseh la ti an tumtahmi kha an i thohkhan cio kho, an i bawm cio kho. Cucaah bia pakhat nih a tlintertu um sehla Khrihfabu ṭhanchonak cun an i daw maw tiah hin um bik ruah ko lai tiah ka ruah ko. Ka lawm. Khrihfabu ṭhancho lonak kong kan chim cun ṭhanchonak kha zeidah definition kan ti lai cu? Zei bantuk dah Khrihfabu ṭhangcho kan timi kha hmasa kan chim hau lai. A building ngan le ngan lo maw si lai, asilo cun member tam le tam lo si lai maw? Zei bantuk dah si? Thlarau lei kan chim cun Khrihfabu a ṭhangchomi Khrihfabu ahcun member pawl in a rah theitlaimi kha a um lai. I Khrihfabu pakhat in minung thong thum, thong nga, thong hra maw, zakhat zahnih zathum a si zongah amah member chungin zei bantuk dah a theitlai dah si timi kha ṭhanchonak Khrihfabu cu thlarau lei thil a si caah kan chim hau lai. Cucaah Khrihfabu a ṭhangcho kan timi cu theitlai a tlaimi si lai i zei bantuk dah theitlai cu kan hmuh lai. Tu Laimi 2017 kan si 2020 tari ah amah Khrihfabu chungin zei bantuk Khrih minung dah an ser chuahmi ti khan ka zoh khawh lai. Mah Khrihfabu chungin pastor zeidah a chuak, missionary zeidah an chuak, evangelist zeidah an chuak, mifi miṭha zeitluk dah an chuak, thlarau lei ah zei bantuk an chuak ti kha tehnak si te lai. Percentage in tuak te lai cu tam deuh an si ti. Cun khat te lei zong kha kan chim chuah le a fawi tukmi cu si ti cun Khrihfabu pakhat ah bianabia Billy Graham rak chuahnak Khrihfabu hmete zong rak si kho men si lo mi. Bawipa nih a timhmi kha kan thei kho lo ca bianabia India ram ah kan siapa director pa nih a ka chim balmi cu siang kam lio ah missionary pakhat kum 20 chung missionary rak ṭuan i England nih anmah kha kan cawm kho ti lo an ti. Ar kan cawm ti hlah u, keimah te ka ṭuan ko lai, ka nunnak pei ka pek cang cu ti. Kum 40 bak rian a ṭuan ti. Rian a ṭuan i pakhat man piang thar lo ti. Khrihfabu Khrihfa man cang lo. Nain a thi tikah a sin i umtu pa kha a neimi vialte pek ti i kum kum 40 bak hnu ah khan amah a ca a diary a rel bak khan a rung piang thar ti Khrihfa a rung cang. Mah tikah cun amah hmang khan Khrihfabu tampi kha a rung chuak ṭhan e ti. Mah cun Khrihfabu ṭhangcho ṭhangcho lo ti hi minung nih kan chim sual lai ti ka phangmi si makata. Sinain a chim lo khawh lo dirhmun na kan hal tikah kan chim lai cu. Zeizihmanh Khrihfabu ṭhangcho kan ti mi cu thlarau lei si ruangah cun thlarau lei ah a ngandammi theitlaimi Khrihfa minung zakhat kan si ahcun Kum hra chungah zeitluk dah Khrihfa Khrih ca a thi ngam a nung ngam i rianṭuanmi hei zeidah a chuak ti khan kan zoh khawh lai. Cun kan Khrihfabu chungah a ngan theitlai a tlai khawh ahcun a ngandam a hau. A ṭhancho khawh ahcun a ngandam lomi cu zeiti hmanh theitlai kho lai lo. Mah cun Khrihfabu tu siangbawipa chim bantukin aa dawmi thlarau lei nih aa ngandammi khan si lai. Mah cu thlarau lei kong kan chim cun Thiang Thlarau nih a hruaimi Khrihfabu a si lo ahcun zeiti hmanh ngandamnak um lai lo. Theitlai zong tlai kho lo. Thiang Thlarau nih a hruaimi Khrihfabu lawng kha Thiang Thlarau theitlai cu tlai khawhmi a si. Mah cu hodah Thiang Thlarau nih a hruaimi timi cu definition kan tuah ṭhan chim ding a tam tuk lai. Kan tuah ti lai lo i a tawinak ka chim cun Khrihfabu ṭhangchomi cu rong rian Bawipa ca rian ṭuanmi tampi a chuah khotu kha mah cu Khrihfabu a ṭhangcho tiah kan chim si ahcun zeitindah an ṭhancho kho lo zeitindah an ṭhancho lo ti si ahcun kan Laimi hi Bible bia kan cawng lo tiah ka ruah. Bible kan rel tlawm tuk cun Mizoram ah khin kan rak um i Mizoram Baptist kan rak um i cawlhni zing lei pumh khi Bible cawnnak ah kan cawnpiak. Chun hnu lei lawng khi i pumhnak in phung an chim. Cun cawn bu atin zirlai bu an ti maw nih cun Bible bak khi tu commentary bantuk hin cun cawn zirmi khi tin khan sa khi an ngei mah bak khi an cawng peng. Veteran zong nih an hman. Kan i Laitlang lei nih khin Bible ca kan cawn lo caah hin pakhat cu phung chimmi khi 30 minute minute 30 hrawng kan chimmi nih cun zeitiman in kan ṭhan thlarau lei ah kan ṭhan khawhnak cu a tlawm taktak. Mah nih mah tlukin pastor le rianṭuantu an rak chuah kho khi khuaruahhar lei si ka ti. Kan Lai la tlang le khin Bible kan rel lo, ca kan cawng lo tuk hi kan ṭhancho khawh lonak pakhat si tiah cun ka ruah. Mah ca cun dikun maw pastor maw kan mawhchiat lai timi cu ka chim kho lo mah kha cu. Mah general in ka chim cun Laimi nih hin kan ṭhan thlarau lei kan ṭhanlonak Khrihfabu kan ṭhanlonak cu Bible cawn lei ah hin kan kan der tuk tiah ka ruah. Mah hi si kho selaw cu cun adang admit admin lei kong kan chim cia cun pastor pawl i rian ṭuan cu a ngan cem pakhat cu zeiti si ngan cem tiah cun pahnih cum kho lai lo i a ngan cu a ngan bik kan ti lai cu mah cun topic ah cun phungchim kan ti ko lai. Sinaten mah bantuk ṭhiamṭhiam i biapi mi cu equipping the sense kan ti lai cu mah member vialte kha Bawipa rian an ṭuan khawhnak ah cawnpiak, thazaang pek, lamhmuh mah khi Laimi Khrihfabu in tlawmte ka hmuhmi a si. Mah khi kan kan baucham ngai tiah ka ruahmi cu Khrihfa pasa nih he thaba tuk in an ṭuan i mah vialte ka run upa zong khi meeting hlei ah khin an ṭuan tam tuk lem lo. Khrihfabu zohkhenhnak ah khin kan dihlak i rian kan ṭuan ti lo i a ṭuanmi tlawmte lawng nih khin an ṭuan tikah Khrihfabu i kan ṭhancho lonak deuh si tiah ka ruah. Mah cu kan tuah khawhmi zong a si, kan tuah awk hrimhrim zong biblical zong hi a si tiah ka ruah. Mah cun Thiang Thlarau nih hruaimi Khrihfabu a si hau i Bible ning tein Bible a cawngmi Bible ning tein a nunpimi Khrihfabu kan si lonak in kan ṭhangcho kho lo i mah cu kan ṭhancho khawhnak cun mah cun Thiang Thlarau nih a hruai si cun Thiang Thlarau a hruaimi minung pawl nih biathiang bantuk in a nungmi Khrihfabu si cun rianṭuantu zong tampi an chuak lai ti hi ka hmuh ning si tlawmte ka chim duh mi si. Ka lawm. Kan i lawm. Atu cu vei lo lai Sunday school lei tlawmpal te kan vun hal duh. Zeicun miphun pakhat kan si bantuk khan atu hi Lai miphun kan si i kan holh le ca tlau lonak ding zong hin biaknak hin har ngai in kan hmuh. I mah tiang khin nan Khrihfabu cio cungah khin zeitindah Lai cacawnnak hna khi nan ngei cio maw? Macun zeitindah mi Laica hi a dang tein Khrihfabu cio nih hman ding ah hin zeitindah kan tuah hin a ṭhat bik lai ti hi hal ka duhmi si i maka hin Khrihfabu cio hin ka van ti duhmi si tikah hin Pu Van Ceu Uk le ka hin Sha Hre Mang le Sha Hre Kio le Sha Ngun Kham nih hin van ka let kho lo ti ka duh ngai. Si church school pawl kan holh cawnpiaknak kong hi hmailei kanmah kan Khrihfabu a nunnak ding zongah a hrampi pakhat a si tiah ka ruah. I tahchunhnak ah thing hi American ram ah hin thing thing khi an ciahmi khi kum 50 tiang hna dei kho. Sinain thing ciah lomi cu a leng ah khin kum hnih thum hmanh a rop kho. Si ṭha tein ciahmi cu kum 50 tiang a nung kho i bantuk khin atu ah kan nih kan Chin miphun hi kan holh biatak te i kan tlaih khawh lo ahcun kan tlau ko lai timi hi a fiang. Zeiruang dah kanmah nih Khrihfu fa bu dang te kan dirnak cu kan holh ai dan ruang a si ko. I cucaah cun kan Khrihfabu kan miphun a tlaitu ding a tawh pakhat cu kan holh a si. Khrihfabu zong hi kan holh a um lo ahcun a rauh hlan ah a tlau hrim lai. Atu American pawl an tlau bantukin a zor chin lengmang lai ti hi keimah nih cun zakhat ah zakhat ka zumhmi. Cucaah cun kan biaknak ah siseh kan miphun ca a biapi bik cu kan holh a si. Cucaah cun hihi hi kanmah kan Khrihfabu zong nih kan holh biapi tuk tiah kan ruah i thil tampi atu hi ningani chiarte khi kanmah kan Laiholh cawnnak an nei i cun zarhpini zong ah hin Sunday school pawl hi Laiholh tein an cawnpiak hna. Le atu ah hin sianginn zong rianṭuanmi ka si tikah kan nau le ah tlawmpal te a nunning a ṭha deuh lomi chim ngai deuh lomi kan timi hna kan holh thiam ti lo kan holh a thiam ti lomi deuh kan si. Americanize an ti le anmah American holh an van thiam tuk ah American nun tuk in an nun tikah kha ka chim ngai lomi le a ziaza ai thleng tukmi khan si ko. Kan Lai holh ṭha te a thiammi kan nunzia te i cawnpiakmi hna hi cu siang zong an chim ngai, biakinn zong an chim ngai. Kha hna nih hin khi hna pawl khi cun kum saupi kan miphun sinak an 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 nunter ko lai ti ka zumh. Cucaah kan holh hi kan chas lawng si loin kan community cio kan umnak cio ah kan holh hrimhrim hi kan nunter lo ahcun kan Khrihfabu hi tuante ah a thi ko lai timi kha ka van chim nuam si. He ka lawm. Sunday school kong hi biapi ngai in kan ruat cio pastor te nih tiah ka ruah kanmah zong kan Khrihfabu ah biapi ngai kan ruah i a si khawh tawk in kan ti khawh chungin paisalei zongah cun a cawnpiaktu saya sama training tuahnak zongah cun an cawn hnga ding zongah a si khawh chungin an khaan khuazit an cawn lai ti te hna tiang zong an si khawh chung kan i zuam. Le mah hi ah hin a har bik pakhat cu vei ngakchia an rat kha tu tiang cu kan i harh tuk lo an ra an nu an pa nih an rak chiah hna. Sihmanhsehlaw a cawnpiaktu kha saya sama te kha quality teacher si hi a fawi lo. Har ngaingai. Kum khat chung an vei hnih vei thum kan sa kan sa ma te kha training kan kuat ko hna nain nan theih bantukin rian ṭuan an si, college kai zong an si, high school kai zong an si tikah an rian dang he mah kha school cawnpiaktu sa rian ṭuan kha a fawi hrimhrim lo. Har ngai te. Cucaah a cawnpiaktu sa kha zeitindah quality teacher an si lai ti kha biatak tein ruah hau. Cun a changtu ah kan siangngakchia hna kha zeidah kan cawnpiak hna lai ti kha America ta kan cawnpiak tawh hna ca a um. America Sunday School an chuahmi kan leh kan cawnpiak caan hna a um. Cun Laitlang lei kan cahmi kan cawnpiak caan hna a um. Khuazei hi dah kan cawnpiak hna ti tu tiang ah hin final decision kan tuah kho rih lo. Vei test phun in hi ka an timi kan cawnpiak caan hna kha um rih tuah seh kum khat kum hnih Laitlang len chuahmi kan cawnpiak tuah hna lai kan ti. Atu ah hin khumvei tal ahcun mah hi si cang ko seh ti kan bia kan khiah kho rua lai ti kan ruah. Vei full time in Sunday school CE director pastor kan lak lai kan ti. Kan ti kho ahcun kan awngmin deuh rua lai ti ruahnak kan nei. Kan cawn dingmi syllabus hmat kha. Cun a von kan changtu piahtana hoi ce le si tiah cun Laiholh cawn kha kan duh. Laiholh cawn lo ahcun kan holh a tlau lai ti kan phang. Sihmanhsehlaw Sunday kan Sunday school caan ah khan Laiholh cawnnak kha caan kan nei ti lo. Hla an cawng, Bible zoh law an rel, cun Bible subject matter an cawng. Caan a zan kan zat lo. Nazi cheu tal kan ti lai kan ti tu hi ve kan ti kho setsai rih lo. Cun summer ah khin zarh khat zarh hnih ti cu Laiholh cu kan cawnpiak hna. Mah khakha a za ma za lo ti zong kan i fiang rih lo. Cucaah atu Sunday school ah hin we are struggling. Kan i sual san lio pi si. Asa cawnpiaktu ca zong kan i sual san, kan cawnpiak hnga dingmi subject zong kan i sual san. Cun zei Laiholh cawnpiak kan duh hna, kan saduhthah ngaingai kan tlinh rih lo. Sihmanhsehlaw kan ti khawh zat cu tu hi kan ti lengmang ko. A biapi bik cu kan Sunday school sa sa mah te kha biapi ngaingai. Sa ṭha an si quality teacher kan neih lo a si ahcun kan chimh len hna zongah an cawng lai lo. Pakhat Cun kan cawnnak khaan kha very crowded, khaan khat hna 40 hna cu ngah lo. 20 25 tal si ma cu tikah cun pahnih nih an uk khawh hna, an cawnpiak khawh hna ti bantuk kha si. Cucaah kan Sunday school cawnnak khaan zong hi minung zeizat an um, an control khawh hna maw, an cawng taktak maw ti hna biatak tein supervise tuah hau rih hoimi si. Cucaah Sunday school hi kan Khrihfabu ca biapi tuk ti kan ruat nain kan zuam len zongah kan saduhthah kan tlinh kho lo tu hi. Tu kum hra kum le nih cang si cang kan saduhthah ngai kan kheng rih lo. Kan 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 i sual san lio pi si. Sinain a ṭum chuk cu kan si rua lo ti kan ruah. Zate zong kan neih pah ko hna, ngakchia kan neih pah ko hna, kan cawn dingmi zong kha a ri cu kan theih pah tiah kan ruah. Cucaah cun tu hnu kum hnih thum ah cun kan saduhthah le kan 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 kal men lai ti ruahnak kan nei. Ka lawm. Sunday school cawnpiak ding hi kan har dih cio dai lai dah ka ti. Course khi hika lei in standard in kan ngei dih lo i tu kannih zong khi Laiholh in an sermi a um sinaten hika i standard taktak khi cu kan phan kho lo. Quality i a sertu zong kan ngei kho lo. Mah tikah khin number one Sunday school kan fale pawl nih church nih kan i timhmi cu an thlarau khamnak kong si. Cucaah cun language kha biapi natein kan holh ruangah khan an thlarau lei kha kan tlau sual ahcun kan tlau cikcek tiah ka ruah. Cucaah cun a si khawh cun ke zong Sunday school ka rak cawnpiak lio cun Mirang pawl ta ka hman i mah kha Lai holh in ka chim ko. Cun textbook zong a cheu cu ka pek hna i an tuahmi kha ṭha tuk i mah tluk cu kan phan kho fawite cu kan phan lai lo tiah ka ruah. Sinatein ṭha tein quality kan tuah khawh ahcun hika i hika i ṭhangmi pawl caah cun an khuaning khi Lai lei kan tuahmi sermi hoi hna cu Lai tlang ta khi kan lak i kan cawnpiak ko. LBA pawl nih an tuahmi zong kan lak i kan cawnpiak ko. Sinatein kan zoh tikah hika i kan fale a ṭhangmi tangcheu i ṭhangmi pawl caah cun hika an tuahmi khi a ṭha deuh tiah ka ruah. Ci material ṭha tein an tuah tikah khin a biapi number one cu kan fale cu an thlarau lei si. Cu cucaah cun kanmah holh cu kan hman ko lai sikan holh a thiam lo a hramhram in holh an thiamnak ca Sunday school kan hman awk si lo tiah ka ruah. Cun Lai holh kha cun a thiam lomi ngaingai cu an um lai lo i tu kan i Indianapolis hoi cun Lai holh cu kan hman ko lai. Cun kan i zong summer school khi kan tuah lengmang. Kum fatin ten summer school ahcun Lai holh kan cawnpiak i keimah ka fale zong hika an phan ka khan an rak thiam tuk thiam lo deng in Lai holh thiam lo deng khan bantuk in um. Cun summer school an cawnpiak Sunday school an kal tikah khan thi tha ten Bible zong an rel kho ṭhan mi si ca khin Sunday school nih tampi a kan bawmh sinaten kan palh sual lo awk ahcun kan main focus Sunday school a timhmi cu an thlarau lem khamnak kong si timi kha kan philh awk kha ṭha ka ti. Ka lawm. Si. Kan na lo dih ko tiah ka ruah. Kei hi kan Khrihfabu ka hmuh ning ah hin nikum khan summer school kan thok i thlakhat lengmang a si i cu chungah cun Laica hi an chimh hna. Hi kha Laica kha an chimh tikah chimh dingmi zei kan ti lai material ngaingai kha cu a rak um rih lo nain tlacop in khan kan nau le thiam deuhmi nih khan anmah le thiam tawk tein an chimh hna tikah mah hmanh cu san a tlai tuk timi hi tukum ah hin nu le pa nih an chim ka theih tikah ka lawm ngaingai. Cucaah cun kan Khrihfabu nih hin hmai kum ah summer school kan tuah tikah hin cun kha cawnpiak dingmi Laica kan chimh dingmi hna an thiam khawh biknak a fawi khawh biknak kha kawl i ṭha tein biatak tein chimh ding hi cu kan nu kan pa zong nih biatak tein an ruah i cucu Laica tha kan peknak le kan kalnak ah hin ka hmuh khawhmi si. I atu nai ah kan pa Van Lian pa nih chim bantukin keimah zong nih Sunday school saya sayamah te sinah voikhat nih ka chimmi cu si kho sehlaw hmaikum lei ah cun Sunday school class hi an ṭhutmi ka zoh tikah nazi pakhat in pathum tiang pathum le cheu tiang lengmang kan i pum i nu le pa nih an ratpi hna i nu le pa nih an ṭinpi hna lo ahcun kan fale Sunday school kha kai khawh lo dirhmun ah hika ram ah si tikah hin bupi kan i pumh chung vialte kha caan an ngei i nazi pathum chung dengmang hi caan caan ahcun biakinn ah an um caan um tikah hin hi chungah hin nazi cheu te tal hi Laica te kha chim hna u law makha Laica rel nan chimhmi hna khan Bible cacang tete nan chimhmi hna kha rel piak hna u law cun an thiam si ahcun anmah tein Bible ca an rel kho lai. Le Mirang Bible ca na TEV kha kan nih Laiholh kan hmanmi si tikah hin kha TEV kha le kan Lai Bible cang Bible ca te kha kep i mah hin nan rel lai i nan ti hna si cun mi cheukhat ngakchia cu an thiam deuh hrimhrim lai ti kha si sama te sinah khan khi voikhat nih ka chimmi si le cucu hmaikum zong ah hin si kho seh law biatak tein tuhpi awk ah hin kan Khrihfabu chungah biatak tein dirpi ding khi ka thinlung chungah ummi ṭuanvo ngeitu sinah chim zong kai zuam. Cun atu i an thlarau lei kong ti ah khan cun holh phun hnih hi kan hman ding a si timi hi kei zong nih ka pom ngaingai. Le Lai holh hi cu hman hrimhrim lo theih lomi kha si kha an hman tikah khan kan fale nih Baibal ca kha an rel nain an chimmi Baibal ca kha zei si ti an hngalh lomi khi rak um tuk. Mah kha rak um tuk tikah khan mah kha an hngalh khawhnak ding ah cun Mirang holh an thiam cang caah khan Mirang holh in khan lehpiak i mah hi na chimmi kha mah cu si tiah an chimh hrimhrim hna ka hau tikah hin holh Lai holh le Mirang holh hin an thiam khawhnak ding ah hin ṭha tein chimh ahcun kha Bible nih a cawnpiak duhmi hna kha zei kan ti lai an nun ah khan i lak khawhnak lam um ko lai ti khi ka zumh tikah hin cucu an theih khawhnak ding a si caah khan Mirang holh te cu an telh pah lengmang kha a ṭha i kan fanu kan fapa high school awngmi khi cu Mirang holh an thiam ngai dih ko cang i CEC siamah te zong hi kha bantuk deuh an si caah khan kan Khrihfabu cio ah hin khakha Mirang holh le Lai holh te kha kemh in an theih khawhnak ding Pathian bia an thisa chung luh khawhnak ding kha kan i zuam a hau. Cucaah kan holh kan ca ṭha tein kan zohkhenh khawhnak ding ah hin cun summer school ah biatak tein kan ṭan ṭhan a hau ko i cun Sunday school class hrimhrim ah hin nazi cheu te tal hi mah Lai cacawnnak class hi tuah kho cio usih law a ṭha bik lai ti te cu keimah i tu lio ah ka thinlung ah kaa ruah ngaingaimi kaa sehchih ngaimi si ti kha chim ka duh ka lawm ngaingai. Kan kong ti ah pakhat te chim kho ve ma kei? An chimmi ṭha tuk ka zong kaa hrawm ve. Kan holh cawnnak kong ah hin ke thil mah thil pahnih te cu tuah kho usila a ṭha tuk le ti ka ruahmi cu a pakhatnak zei a si ti ahcun CBCUSA hei ti bantuk phun ma Khrihfabu ngan deuh nih khan cartoon tete ka maw cartoon in khan Jesuh kong ma hei ti bantuk bantuk zalan kha Lai holh tein maw Hakha holh a si ah mah holh tein khan ser kho hna selaw a ṭha tuk le ti ka ruah. Asiloah maw cartoon tete in khan cauk tete khi ngakchia nih atu chan cu ngakchia cu video phone te kan zoh zum tuk maw iPad hna kan zoh tuk te khan khi bantuk te khi ngakchia nih an zoh zuam dingmi nih chuakmi le Pathian bia a chim ṭhan komi pawl bantuk kha tuah kho hna selaw a ṭha tuk hna ti ka ruah. Cu a pahnihnak zei a si ti ahcun a pahnihnak ahcun Bible ca zuamnak um seh ti ka duh ngai. Kan pastor te zong ka chim tin hna ti ka timi si me Khrihfabu chungah maw tahchunhnak Baihor tein maw Lai Lai holh tein hin Bible ca tahchunhnak ah Johan chung vialte ma na zah kho dih in na zah kho dih ahcun tangka thong ah kan i pek lai. Zuam duhnak maw Lai holh cawn duh lungthin an ngeih khawhnak ca ding ah khan khi bantuk tete contest tete maw i zuamnak tete hmanh khi Laimi pi nih khan ngei hna selaw timi khi saduh ka tha ngai. Kei zong Bible siang ka kai lio ah a kan zuamtermi cu Johan chung bak khi Johan thawngtha bak khi verse 1 in khin a dih tiang khi le Mathai Mathai thawngtha a pakhat in 28 tiang khi nan i zah kho dih ahcun thawngtha kan pek hna lai ti bantuk contest an tuah tawn le ka rak zuam le keimah ca zong ṭhahnemnak tam tuk ngei ma kha bantuk tete kha Khrihfabu chungah ma maw kan Laimi tein um kho selaw timi ti kha saduh ka tha ngai mi si ka lawm ngai. Ruahnak ṭha ngai si kan i lawm ngaingai. Mah Sunday school kong he pehtlai hin a biapi tuk e. Atu a pain pathumnak lei ah kan kal lai. A pain pathumnak lei cu biahalnak tlawmte si cang i tangmi hi cu short to the point deuh te tu khan leh khawh tu kha vang kan zuam u law. Cun hi Sunday school kong te ah hin kan pa Van Lian pa he van hal kan duhmi cu zeidah si ti si ahcun atu hi Sunday school he biapi tuk Khrihfabu biaknak hi a tlau a si cun kan miphun kha tlau kha a si ve ko. Cucaah cun Lai ca cawn kha biaknak kan ramdang dirhmun in cun van thok kha biapi tukmi kha si. I atu kha kum hra leng hrawng kha kan i zuam cang nan ti i mah hmanh ah khan nanmah Khrihfabu cio hmanh ah khan zei pipa kha nan chuahpi kho rih lo ti kha a fiang. Atu he nan i zuam cio nanmah Khrihfabu cio in hin zei cauk hmanh he a puitling takmi nan chuahpi kho rih lo ti kha a fiang i cucaah cun kan Khrihfabu biaknak le kan miphun a tlau lo nakhnga ding caah khan kan Sunday school nih hin nanmah Khrihfabu a pical deuh lawng si loin maw USA a ummi Khrihfabu Lai Khrihfabu vialte nih kan i hrawm kho dingmi in khan Laica Sunday school level nih cawn khawh dingmi kha mah kha zeitindah nang kan tuahpiak khawh ning cang a si hna mah kha a lam kha a um hnga maw timi te kha zeitindah a kong the kan phaw khawh lai timi te kha mah kha nang kan van chim kho hnga maw? Mah kha cawn bak kha vei vei tampi kan i sui nui. Cun kan thinlung zongah cun ṭuan tuah usih kan timi zong um pah. Mah cu ahcun zei zeidah kan focus a si ti ahcun David Cook timi Sunday School series a um. David Cook an ti ko rua ka ti. Kan Sunday School i kan coordinator hna an ca i kum thum lipi kan cawn mah khakha. Le quarterly nan chuah zarh fatin te cawn dingah vei primary cawn ding cun senior cawn ding junior cawn ding ti an then dih i mah kha kan Sunday school coordinator vei kan rinhchan nang hruaitu kan ti deuh mi hna nih an zoh tikah a cheu cu mah kha kha mirang holh in an theih i Lai holh an leh khawh colh kan sate nih khan a cheu cu an leh khawh lo tikah a let kho lo caah khan Lai holh in kan leh piak hna le Lai holh in ma kan leh peng lai ma Mirang holh kan hman lai ti tu ah hin kan thinlung aa ṭhen deuh pi si. Sinain kan ruahnak ah kanmah ca lawng zong a si loin CBCS USA ca dingah hmang hnek u si law zia law tiah kan ti tikah Lai holh in kan ti hau ti kan ruat. Cucaah cun atu ah hin duhsah te kan i mer deuh rua ka timi cu David Cook bantuk a Sunday School series a chuahmi cat lo in an chuah cun nih cu Mirang holh bal cat lo in chuah ṭha ngai kan timi si ko. Mah kha kha pakhat i tlaih ko si law si director zong full time kan lak si ahcun mah hi let ko si law vei class paruk pasarih pi an ṭhen khawh. Mah kha kha amah lawng nih leh lo zong midang zong kan leh lai i Lai holh ṭha tein kan leh lai i kanmah Khrihfabu nih tling tein cawn dingah kan ti hnek lai i kan chuah lai i CBC USA kan tin piak lai ziah mah hi kan cawnmi hi ṭhat ko ṭung kan dihlak kan hman khawh ding ziah CBC USA nih kan chuah ko lo tiah kan ti hnga ti kan kan planning cu si. Mah khakha kanmah thinlung ah hin ti ko siu ti kha biachahnak kan ngei kho ngai rih lo kan experiment lio pi si tu hi David Cook ta a tha bik maw ti hi ka cuai kan thlai lio si kan kan thinlung ah hin 50 over 50 cu mah lei khan a kal cang tu hi kan ti khawh si ahcun tu hnu kum khat kum hnih ahcun ka ruahnak ah a series in kan chuah khawh lai ti kan ruah kan chuah khawh le kan hman lai i a tha ko ti si ahcun CBC cu kan tin piah lai Ziah kan hmanmi a ṭhat ko ṭung, ca zong kan leh ko kan hman khawh ko ṭung kan ti lai i CBC USA ah Literature Department nih chuah peng hna sehlaw a fawi lo a har lo cu mah kha chuah peng kha thla sui nih chuah kha aa foih tuk. Cu si kaw kan von leh hnga i Lai holh in a ṭhat ko ṭung kan ti ahcun thla sui nih a chuah lengmang lai i duh paoh nih kan cawk lai i kan dihlak ca hman awk ṭha ko rua lai ti kan ruat. Laitlang i ca kan rak kan rak phorhmi kha anmah kan sazaten zong nih Laitlang i Sunday school ca an timi kha an theih lomi hna tampi cu kan holh banabia. vei thiamconak ti ra anmah Sunday school sa te hna nih kan ka pa ma cu thiamconak zei dah si ti ra cang. Le cu tikah cun anmah sa te hmanh nih kan Lai holh khan theih lomi um ai pakhat. Cun a context ka dangpi si tikah Laitlang contract le America contract cu kan ruahnak nak rak dang cu. An an ṭialmi kha Laitlang contract a cawngtu cu American contract kan si tikah khi connection um kho lo an rel tikah. Cu tikah cun Laitlang ta hi a ṭha rua lai lo ti tu hi question mark kan chiah ngai. Le ve David Cook ta kan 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 kal si ahcun silo a dang pakhat khat zong a ṭha deuhmi kan hmuh si ahcun kanmah ta lawng si loin CBC USA ma hi a ṭha deuh ko ti kha ṭin piah usila va si kho sehla nanmah CEBC he zong i tong zau in kanmah zong i tong zau in zeidah a ṭha bik ti zong kha cuai thlai hnek sehlaw CBC USA caah a ṭha bik kha kan dihlak kan ṭin piah usila ṭhat hna ṭha men lai te ka ruat. Ka lawm. Kan lawm. Cuti si cun atu cu a donghnak part lei ah kan van kal hna lai. Hika hin Pu Van Ceu Uk ka van hal lai. Biaknak kong a si deuh lo mah hihi miphun lei kap deuh he pehtlai sanan dan holh le ca tu kha van si lai i 2014 lio masi kha lio ah khan Dr. Thla Or he khin bia kan i ruah i cu lio ah ka timi cu Indianapolis cu vei Mirang holh an thiam lo an ti e ka ti e. Indianapolis i siangkaimi pawl cu an fale pawl Mirang holh an thiam lo e ka ti a ka timi cu a Mirang holh thiam kan duh lo te Lai holh pei thiam kan duh cu a ka rak ti le amah cu cu hmaan deuh hmaan ngai ko rua ti ka rak ruah ka van ruat i mah cu zeidah ka chim duh ti si ahcun nihin ni caan ah hin Van Bawipa hi hika Indianapolis minung thong hlei nga Laimi thong hlei nga renglo kan umnak ah kan khua bawi na si tikah hin hika hin thong hlei nga pi kan um tikah kan theih bantukin Australia nih hin an sianginn ah Laimi Lai cacawnnak te an nei cu mu. Canada zong nih atu ki Chinram nih an nei ve. Mah kha se kan nih hika hin le Laimi phun kan tam taktak, Laimi kan tam taktak. I Lai cacawnnak sianginn ah kan nei lo. Kan miphun le tlau lai ti kan phang fawn. Cucaah cun mah hi Chin community nih a tuah ding ah hin a rian a ngan bik a sarua tiin ka ruah. Sianginn ah Lai cacawnnak tiang nei kho ding in hin maw? Mah hi hi timhtuahnak nan rak ngei cang maw? Cun hi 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 a tlam va tling seh law van in hal chih khun a tlam va tling sual seh law kha bantuk sia siamah ṭuannak ding caah khan kan Laimi chungin zeitluk level zei bantuk dah sicannak an neih a hau timi ti kha mah kha kha van kan let kho lo ka duh ko. Si a tawinak in a sau pah cang i te. Holh kong ah atu ah Indianapolis ah kanmah Chinmi thong hlei nga reng lo cu kan um nain hika Perry Township School timi sianginn ah kan holh cawnnak ding kong belte hin cun hika i Perry Township School Superintendent le Administrator pawl he hin cun voi tampi kan i tong. Kan holh kong zong hika hin kan pa Reverend Dr. Hre Kio zong ai tel i hika hin Reverend Hre Mang te pawl zong kan holh hi cawng kho su ti hi kan chim hna an hna zong nan theihmi cu si. I nikum i Superintendent Dr. Lee timi pa hi kanmah Chinmi a kan daw ngaimi si. Voikhat tiang hi cu zan lei after school program tu hna hin i thok hmasa selaw zeidah lawh hnga mah dirhmun hnu ahcun kan sining zeidah lawh te hnga ti selaw ti kha ruahnak rak kan chim bal. Sinain kan van tuah lai kan ti taktak tikah hin hika in frank tein chim ko si kan chim ko a si ahcun pakhatnak ah a cawng duh dingmi hi um dawh kan si lo pakhatnak ah after school ahcun pahnihnak ah zei holh dah kan cawn lai ti kha a ra colh kan meeting chung lila ah kan van i ceih i Chin holh kan van ti tikah kanmah chung lila nih zei holh dah si lai ti kha kan hal colh i kan chim ngam ti lo i cute cu kanmah kan Chinmi kanmah Chinmi chungah kan chambaunak pakhat te cu a poinak si. Atu hin kan cawng lai van ti usih kan nih Chin community kha zapi huap kan si tikah kha zawn te khan tlawmpal te harnak kan nei men kho. Sinain kanmah nih hi kong ah community in lungrual te kan tuah si cun hmailei ah sianginn zong ah hin hi hi chim lengmang ca haumi cu si kan tam ngai cang i tahchunhnak ah high school te hna ah alternative lak course phun i lak khawhmi vei ah atu ah foreign language timi khi lak khawhnak um Chinese an lak khawh Spanish an lak khawh Germany an lak khawh i khi bantuk phun nak hin Chin hna lawng lak khawh phun hna i an kan pompiak khawh ve si ahcun khi khi cu san a tlai ngai ding si. Kan fale zong nih kanmah le kan ca te cu an mak ṭhatnak zong an lak khawh cun atu na chim bantukin rianṭuantu ca zongah tampi kha position rian a lawng khomi si. Sinain cachimtu kho ding ahcun atu i teacher an lak ning ahcun certified an ti i teaching lei ah education lei in certificate a neimi an si hau ti si. I kanmah kan ca chimtu ding belte hin zeitindah an kan tuahpiak hna timi kha kha zawn te ah khan license a neimi cu an si hau i siangngakchia cachimmi cu license neimi an si. San kan nih nih after school phun hna a simi tu khan cu a hau lai lo nain asinain course anmah i syllabus curriculum i cawn chihmi ca tu ahcun certificate certified license a neimi an si hau hnga ti khi si. Le hi kong ah hin kan i zuam pah lengmang ko nain zeipi pai Australia lei bantuk phun in kan cawn khawh dingmi kha cawn khawh ding phun in hma kan lak khawhnak a um tuk rih lo. Lunglawmhnak tampi kan ngei. Cuti si ahcun donghnak lei ah kan van kal colh thluahmah ko la. I a donghnak ah hin zapi in kan van in hal hna hlan te ah nan ruahnak kan van hal hna hlan te ah hika hin kan pa Van Lian pa te Van Lian pa tu pakhat tein van hal ṭhan ta kan duhmi a um i mah cucu zeidah si ti si ahcun 2014 lio ah khan saruat dah ka ti Korea pawl cu USA ummi kha kum zakhat tlinnak an rak tuah. US ram an phaknak maw kum zakhat tlinnak an tuah. Kan nih Laimi zong hi kan van phan ve i kha bantuk kha hmailei ah kum 50 tlinnak maw kum zakhat tlinnak maw timi bantuk khi celebration bantuk maw khi bantuk khi kan tuah kho ve te hna maw? Tuah kho hna usih la zei ni thla hrawnghrang in khin dah kan hei i thok hnga maw? Kuam lei hrawnghrang maw kan i thok hna, zei ni thla hrawnghrang dah kan hei tuak hnga maw? Kha bantuk kha hmailei ah kum 50 kum 100 kan tlin tikah kan tuah kho ve la maw? Mah kha hmailei caah khan ruahnak kha nan kan pe kho hnga maw? Hey, ka lawm. Kum 50 Jubilee hna cu tuah kho sila ka nuam tuk hnga ta. Kan tuah kho lai ma tuah kho lo ti hi atu han kan kan i zuam leo lengmang lio pi si. Atu i holh kong kan cawnmi hi ve kan nunter khawh si ahcun kum 50 kan Jubilee kan tuah khawh te ko lai. Kan nunter khawh lo si ahcun atu atu kan um ti te lai lo. Atu first generation cu kan thi dih cang te lai. Cucaah kan fale hna nih mah kha kha nunter lai ma ti kha very big question mark cu si ko cu. Cucaah cun zeitik ah dah kan thok lai? Sa hre mang te hna, sa ve zabik bualteng te hna Indianapolis an thok an phak kan ma kan thok lai. Siloah kawm a phan mi dah kan thok lai ti te hna cu duhsan kan sui khawh te ko mi si kha atu biaceih hau lo. A biapi bik cu a nung lai ma nung lai lo timi ah khan Korea na van chim cu Korea khi kum zakhat hrawng Jubilee an tuah i an biakinn ah khin vei ka va kal pah ṭheo i atu ah khin an choir zong an biakinn saknak vei biakinn chung an sakmi zong an Sunday school zong cun an tidin ca zong commercialize an tuahmi zong Kawl holh vei Korea holh lawng te si. Mah cu lawng hmanh cu silo an hla cauk le Bible cauk leng ah khin vei an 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 Bible cawnnak an theology book i an ṭialmi hna khi ka zoh tikah pakhat hna ka hmuhmi cu vawlei cung ah hin Bible sianginn a kai lomi cu nan thei lo men lai i vawlei cung ah hin vei church doctrine lei i tam bik a ṭialmi pakhat cu Karl Barth a si. Switzerland a um i German sinain. Mah cu Karl Barth nih cun church dogmatic ti a ṭial i one volume hi 800 pages hrawng a si. Mah cu cu 15 volumes a ṭial. Ah, veizat. Mah cu cu vei Korea holh an leh dih cu. An chiah dih. Church dogmatic, Karl Barth church dogmatic cu Lai Kawl holh an leh, vei Korea holh an leh dih. Ka zoh tikah ah mah hi tiang let kho tiang an phanh hi khuaruahhar si. Cucaah cun pei an holh a nun nih vei hiti hin Korea community an nun rih hi an biakinn kan hmuh. Cun Christmas cantata hna tu a ṭha bik pakhat Korea nih an present lai tu an kan sawm lio pi si. Kha bantuk te hna kha. Cucaah cun Korea pawl an nun hi an holh an nunter ca pei si cu ti lo awk a ṭha lo. An Bible calehmi, an Bible caleh si lo, cauk an lehmi hna an holh in torla cheng an um. Cucaah cun Mah hi hna hi kan cawn ve si ahcun kan nung ve men lai ti hi cawn ṭha an si ah ka ruah hna Korea hi. Mah khakha Laimi nih kan i ṭhenṭhek ahcun mah kan ti kho lai lo ti kha a fiang pah. Kan i komh deuh si ahcun kan ti khawh men lai ti kha ruahchannak kan ngei. Cucaah cun hmailei kum 50 nung kho ding ahcun biatak tein kan holh kan dirpi a hau. Ngaingai ti ahcun vei zongah Kansas City zong ka chimmi cu message zei message zong kan kalpi duh paoh tikah hin Laimi nih message kan kalpi duh si ahcun ka ruahnak ah Mirang holh i kan kalpi nakin Lai holh i kan bia kan message a kal deuh ṭheo lai ti ruahnak ka nei. A sullam cu mah kha Khrihfabu thawngṭha si zongah Lai holh in Laimi le Laimi kan kan i kan i chim ah khan kan lung ah kan ṭhih kho deuh. Mira, Laimi le Laimi kha Mirang holh in taza haw sila a kan ṭhih tuk lai lo. Hei cah tiah kan nu holh kha kan thlum alter deuh rua tiah ka ruah. Cucaah cun hmailei zeidah kan lawh lai cu ka thei lo sinain kan holh nih kan nunning a kalpi lai, kan zinci hmuh a kalpi lai. Cun Laimi kan nunphung kha kan holh nih a nunter a si ahcun a genuine timi cu a tak a simi cu mah kha kha si lai tiah ka ruah. Kan cawn chommi nih hin a kan cawm lem hnga maw ti ka ruat. Kan cawn chommi nih a kan cawm ding si ahcun za ah za America kan si dih hnu lawng ah cang te lai. Mah cu kan si hlan chung paoh cu kan kan a kan cawmtu ding cu kan culture, kan biaknak, kan zinci hmuh dihlak te kan cawmtu ding cu kan holh ṭhiamṭhiam si awk si ko. Mah khan khan a kan nunter te lai te ka ruah. Ka lawm. Kan i lawm. Atu cu a donghnak bik question si lai i a donghnak bik si caah nan dihlak tein nan vun kan chimh khawh nan ruahnak cio. I atu i hal kan vun nin duhmi hna cu atu ramleng ummi Chinmi Khrihfabu hi mu atu hnu chan hnih chan thum ah hin cun kan biaknak hi kan thlau hrim te lai timi nan zum maw? Cun Khrihfabu saupi kan nguhnak ding caah hin zeidah kan tuah awk a herh bik mi a si? Ma cucu nan dihlak tein pakhat cio na kan leh khawh a donghnak bik si. Na fapa ka thok hmasa ko lo maw? Mun ka ngaithiam ko lo. Uh, Laimi Khrihfa kan sinak kan tlau lonak ding cu phundang rak ruat hlah u kanmah chan he kan si rua ti ka ruah. Tiva pakhat um le uh, pahnih kan i cheu. Ka le hin kan nu le kan pa an um. Ka le hin uh, kan nau le te maw atu ka US ram ah a chuak min um. Laitlang te a ṭhangmi pawl kanmah pawl he kum 20 kar le kum 30 kar pawl he hleihlok kan si ti ka ruah. Ka palh ko men. Mah kan hleihlok pawl he uh, Pathian a kan dawt le college kai mi zong kan tampi cang. Uh, Bible siang kai mi zong kan tampi. I hi hna pawl he nu le pa nih a ṭha tein a kan ṭhihrual thiam ahcun kanmah nih kan nau le te kan ṭhihrual hna lai i kan nau le te ṭha te kan ṭhihrual thiam hna ahcun a hmun ko le ta kha ruahnak pakhat ka ngei. E atu he kan pa le tin nih kanmah chan pawl na kan ṭhihrual thiam lo ti ka hmuh. A biapi ke Bible siang kai mi ka si lo maw? Hmunhma kan ngei lo tuk. Uh, keimah lawng ka si lo ka kai college kai mi sa Bible siang kai mi maw a biapi Bible siang kai mi hi ka hawi le pawl hrim he Mirang sin a hrin ah a ṭuan mi an tampi cang keimah ka kai ṭi mi hrim hi maw kanmah kanmah ṭhirual pawl he na kan tlaih thiam ahcun kanmah nih hin kan nau le kan ṭhirual ṭhan hna lai timi hi ruahnak ka ngei cucaah cun pakhat te ka chim duhmi cu kanmah hi hleihlok kan si timi ka chim ka duh. Hello ngai. Kan pale nih tam deuh an hun chim te lai i kei ka hmuh ve ning ah cun caan caan ah hin phung ka chim tik zong ah ka chim tawn i kan theih bantukin vawlei cungah miphun theihtlei ngai kan timi cu Israel miphun an si i miphun pakhat holh pakhat biaknak pakhat ram pakhat ah a umṭimi miphun cu Israel miphun hi an si timi hi kan theihmi si. Le hihi a ruang bik hi zoh tikah hin Deuteronomy paruk pali inn pakua karlak chung bia khi Israel miphun cu ro bantukin an vuih i mah kha an i dirpi tikah khoika ram i sal an va tannak an phaknak hmun paoh zong ah hin synagogue te khan a tuah i maka ah an cate an i cawnpiak, an Bible cate an rel, an biaknak kong biatak tein an miphun kong an i chimh tikah khan ro bantukin nulepa nih fale kha an vuih hna. Khati khan a kal tikah chan dot dot in a kal i Abraham chan nihin tiang ah hin an holh an thlau lo timi hi kan pale a fimmi hna nih kan cawnpiakmi kha si i cucu hika ram zong hin biapi tuk i biapi bik in biaknak lei Khrihfabu nih kan cawlcangh lawng hi si loin innchungkhur kharkip i hringtu nulepa hna nih hin biapi tak in kan ṭan a hau. I mi cheukhat cu atu hi kan umnak kumhra 15 hrawnghrang ah hin kan fale nih hin Laimi kan si ti hmanh hi a thei bak lomi an um. Le mah cucu khuaruahhar ngaingaimi a si tiah ka ruah. Le khuika khuami cun Laimi ka si ti bantuk zong hi a thei lomi kan fale kum li kum nga hrawng ah hin an um hrimhrim. Mah hi mithmuh bakin ka hmuhmi hna an um. Le cucaah cun mah zong hi nulepa nih rian kan ti tuk rian kan ti tuk nak ah hin nu nih zing ah rian a ṭuan i pa nih zan ah a ṭuan i fanu fapa he caan zeihmanh hman ṭimi um ti lo le chungkhar thlacamnak le Pathian kan biaknak kan zumhnak kong he innchungkhur khar ah chimh i cawnpiak a tlawm tuk cang tiin ka hmuh ko. Le cucaah cun hi tining te a si ahhin cun biakinn lei i cawnpiaknak menmen lawng zong nih hin kan fanu kan fapa he a dirpi kho hna lai tiin ka zum lo i hringtu nu le pa kip nih hin Judah miphun bantukin Pathian hi amah pakhat lawnglawng Pathian si hi cu Pathian cu na ruahnak na thinlung na thazaang a dih umnak in na dawt lai tiah na cawnpiak i khakha chingchiahnak bantukin nan inn ka tung nan inn ka ba ah nan ṭial lai i nan mit le nan mit kar ah nan i ṭial lai nan kut ah nan i khih chih lai nan i ah nan thawh ah nan kal ah zeitik caan paoh nan chimh hna lai ti bantuk khan hringtu nu le pa hrimhrim nih hin hi kan fanu kan fapa hi kan biaknak kan zumhnak te hi ro bantukin vuih khawh kan i zuam hi biapi tuk lai i cun kan innchungkhur khar cio hrimhrim zong ah hin kan holh kan ca kan miphun sinak te hi cucu dakaw kan si cu ti hi ro vuih bantukin vuih i ṭha tein innchungkhur khar in kan thok a si si ahcun tei kan rel si ahcun kan hmun deuh hnga maw? Cuti si lo i atu a nung liomi hi ka zoh tikah hin American ram ah hin lulat pawl mu khi kan tam ngai. Lulat ka ti tikah hin kum 20 in 50 karlak minung deuh lawngte kan si. Fa a hring kho rihmi, cun a hring liomi, fano cawmmi lawngte kan si. Kanmah nih hin hi kan fanu kan fapa hi bu khaih sakhaih in kan khaih hna. Anmah hi kan biaknak kong ṭha tein kan fianh hna i kan ca hi kan roh hna i kan miphun sinak hi ṭha tein kan chimh khawh hna si ahcun zei chan va phak zong kan fale nih khan Salm 78 i kan hmuh bantuk khan kan pupa nih an kan chimh ca dawkaw kan theih ve cu mah kan theihmi cu kan nih zong nih kan in chimh hna i cuticun nanmah zong nih hin nan fale kha nan rak chimh ve te hna lai i cuticun Pathian i zeitluk in dah khuaruahhar tuah ti kha nan theih lai tiah ti bantuk khan kan fale he dot dot in ro bantukin kan biaknak le kan ca kan holh hi kan miphun kong he kan vuih hna awk a si ti hi ka thinlung ah um ngaingai. Cucu har zong har men ko lai nain kan miphun pi nih kan i zuam ahcun thla kan cam ahcun a si kho ko ti kha ka hmuh ning si. Ka lawm ngaingai. Ka lawm. Kan chimmi tampi kei zong ka cawng ve. I hmailei kan Chin Church Laimi Khrihfabu pawl hi an tlau lai maw timi ka zoh tikah hin kei zong mah hi ka siaherh cemmi pakhat si. Zeiticun America ram ah tu hi kum khat ah thong sarih leng biakinn an khar ti si. Statistics cu exactly cu si lai lo na ten. Cun young generation, millennial generation tu 1980 in a chuakmi 18, 95, 2000 kar i a chuakmi pawl hi 18% tluk hrawng hi biakinn an phan ti si. Two third hi statistic khi Barna ti bantuk Southern Baptist le statistic tam deuh ka zoh tikah khin 60 to 70% pawl hi siang tang hran dih tikah biakinn in an chuahtak. Mah cu majority statistics si. Biakinn ah weekly asiloah cun thla fatin te a phanmi hi two third a si ti lo 18% tluk hrawng lawng si ti si. Cucaah cun kanmah Laimi zong kan tlau lai lo timi cu chim khawh si lo. Ṭihnung ngai dirhmun ah kan dir i i pakhatnak ah biapi cem tiah ka ruahmi cu zeiti si ti cun kan mission hi kan fale nih Laimi nih kan ruahmi tampi cu moral character modification ca kan kan biaknak hi kan hman tiah ka ruah. Mah hi biaknak hruaitu pawl nih Khrihfa kan sinak cu mission ca a si timi hi kan cawnpiak i kan local church bak nih anah mission rian an ṭuan khawh ah kan cawnpiak kan kalpi lam kan hmuh pak a si ahcun Bawipa nih a kan fialmi hika a kan phaktermi hnawhmi rian a kan phawtmi kan ṭuan kan tlau lai lo ti ka zum bak ko. Korean pawl khi an tlau lo nak kha literature si sinaten literature hna khi a thuk deuh i an tlau lo ti ka hmuhmi cu kan i zong Korean pawl nih training thlahnih chung an kan pek tu kum hi kan ngakchia pawl minung 50 bak graduate an nga thlahnih chungah khan anmah bak mission an kal ning ka hmuh tikah hin mah hi Laimi hi kai Mirang ram America kan phannak hi Western country kan phannak hi Kawlram ah mission tuah ding caah si lo third world i khi ramdang ah Khrihfa sri liomi ca rawngbawltu mission ca Pathian nih an kan auhmi si ti an ke cu ka zum bak ko. Mah za Laimi pawl nih Kawlram ah tangka kan khol i kan kuat lengmang mi hi cu amah ṭha ko ṭha lo ka ti lo sinain amah lawng kan tuah cun kan fale nih Kawlram khi kan nih bantuk hi hika a chuakmi nih an thei ti lai lo. Kei ka fale Kawlram an hmu bel an phan bel lo. Mah bantuk ka tampi in si te lai. Na mission hi kan fail lo si cun kan tlau lai lo ti pakhat ka chim duh. Pahnihnak David chimmi kha tlawmpal ka chap duhmi cu Young Generation Youth Ministry hi tu Laimi hi ka Indianapolis ka zoh tikah youth service zong ngei set lomi kan um cang. Biakinn a phanmi hi tu i ngakchia Young Generation Youth pawl le teenager pawl hi a phanmi an tlawm tuk cang. Cucaah cun American pawl hi 18% lawng biakinn an phan timi kha Laimi lila man hi young generation pawl biakinn a phanmi an tlawm tuk cang i young generation leader kha kan hrin chuah kho lo ahcun kan chuahter kho lo ahcun kan biakinn nganpi minung kan tam kan ṭhawng zongah khan a ṭhangmi kan si bal lai lo. Amah a rak ka rak phanmi lawng kha hi kha kan si lai. Mah hi American church vialte kan hnung lei khan Dr. Kenny a kan cawnpiak i seminar kan tuah lio ah retreat kan tuah lio ah vawleicung rami vialte nanmah bantuk an si dih ko naten tam deuh cu an fail e ti. American pawl zong an fail, American zong an fail, kannih Laimi zong fail ding chance hi tam deuh kan si cang. Atu cha ka kalnak kip ah hin youth camp zong ka kal, CBC youth camp zong ka kal, CBN youth camp zong ka kal, local church youth training zong ka pek hna tikah an i timhmi cu tam deuh nulepa zong an timhmi cu moral character modification ca nupi fa tha ca thiam hna seh fim hna seh ca cawng hna seh inn tha lo tha rian tha ngei hna seh timi lawng kha kan ruah tam deuhmi a si. Mah ca cun mah materialism nih hin kan hrawh sual lai maw? Mah cun mission lei ah khan fak pin zeitin Bawipa nih hika hin kan hruai timi hi kan zoh a hau. Cun pathumnak ka chim duhmi cu national theology hi kan hruaitu pawl nih fakpi kan ruah ṭhan a hau. Hika hin tu tribalism kan chim bantuk bantukin zeitindah Bible nih a kan cawmi kan miphun kong ah hin tu kan umtuning ahcun Laimi ti man Indianapolis thong leng kan um ti kan fale nih Laimi ka si ti aa thei lomi sianginn an kal tikah mah hi Laimi ka hawipi a si tiah a thei lomi tampi an um lai. Mah hi biatak te kan ruah kan i ṭhen zongah lam kan kawl i nupi pasal zongah nupi va zongah ka fa pa pahnih zong khi hei nan nupi ding cu Laimi nan ngei lai maw ti a upa nih cun huai a ka ti zeicah Laimi pe na si cu ti Mah hi kan theology nih hin kan nunnak vialte hi a fun dih. Biakinn ah zei kan tuah, khoika kan i pumh ti si lo. Kan nunnak vialte a hram hi kan philosophy life a foundation hi kanmah kan nunphung zong kan miphun sinak zong hi kan community life zong hi a si dih timi hi hruaitu pawl nih biatak te kan ruah hi a herh tuk cang eh ti ka ruah. Mah thil pathum hi fek fakpi kan kalpi si ahcun Laimi cu kan tlau lai lo ti cu ka zum ko. Khrihfa pawl hi kan tlau lai lo. Kan tlau ding hnan kan tlau lo ding ka zum deuh. Sinain a tlaumi cu an um ko lai. Kan dihlak cu kan tlau lai lo tiah ka zum. Ka lawm. Ka van i hrawm ti ve ko sa hremang timi kha. Pakhat te Australia ka tlawng i Australia khin Two Cultures timi zinci hmuh pahnih karah zeitin dah kan nun lai timi cacawngtu an um i mah cu ahcun zeitindah minority groups kan tlau hnga lo, kan tlau lo awk a si timi research an tuah i an chuahmi lakah pakhat cu ka cinken pimi zei a si ti ahcun minority groups Laimi bantuk An tlau lonak ding ah hin a ti. An holh, an zinci hmuh, an nunphung khi an hmaihngalpi awk a um hau ti si. An hmaihngal khawhpi mi a um lo si ahcun tlau ko lai ti si. Mah cucu a ka ruahter peng. Laimi kan nunnak ah hin kan fale nih an i hmaihngalpi pengmi ah they take pride. Mah cu pei ka si ve cu, cu phun pei ka si ve cu, holh pei ka thiam ve cu ti hmaihngalnak pride an neihmi khi an neih lo cu midang tan lak duahmah ko lai ti. Mah kha an neih si ahcun an ṭang peng ko lai ti si. Cucaah Laimi vei ruat te u pa pawl nih ti ka ruahmi cu kan Laimi hin teh hmaihngalpi mi kan mino ca kan nei maw? Zeital ah hin kan nei maw? Ti keimah te ka ruat ṭheo. Le atu hrawng i nizan ti ni ah khan vei vei nunphung zatlang Sunday kan tuah. Mah cu ahcun kan mino vialte nih khua an sak tikah an dihlak tein Lai thuam an i thuam dih. Lai nu nih ve Lai thuam lawngte, pa nih Lai thuam lawngte lupawng he Kenneth Van Bik zong ve California in rai kan phungchim kan fial Lai lupawng te han an chimter ve. Hiti ka hei zoh tikah hin ka hmai hngal ngai cu. Ah, mah hi Lai khuazei hmanh ah vawlei cung um lomi mah hi Laimi lawng nih kan neih timi kha. Kan mino hna nih khin mah kha an hmai hngalpi hngalpi lo dah ti kha ka thei lo. Sinain ti ka ruah ahcun ah mah hihi we should take pride ti ruah awk si ka ti. Mah cun hla an hon sak i mah cu an hla cu siseh law e siseh law e timi hla kha si cu nan theih cio ko kha. Mah cu a hlan pi ka thei bal nain an hon sak ṭhan tikah ah ziah ma cu hla cu kan miphun hla cang seh la ṭha lo maw? Kan ngakchia dihlak zong nih siseh la kan nih kan chan kan pupa chan cu bantuk kan si atu ah cun e miphun thar kan si Pathian kan thei e khuachia kan bia ti lo e khuavang kan bia ti lo dan hon ti tikah mah hihi mino ca zong a hmai hngalpi tlak si lo maw ti ka hun ruat. Le mah khat tete hna kha Kawl si law Laimi nih kan i hmaihngalpi mi we take pride kan timi te Kawl si law kan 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 chung muru ah hin mah kha nung seh law nunter ti mu si law kan holh maw kan zinci maw kan hnipuan maw zei maw mah kha khan hmaihngalnak kan neih si ahcun kan survival kan nun khawhnak hnga ding ah hin a kan bawmtu si lai ti hi ruahnak kan i ngai. Mah cu te cu ka hon chim duhmi si. Ka lawm. Dr. Hemang chimmi ah khan kaa hrawm. Tlawmpal cu kan tlau lai, natein kan tlau lai lo. A ruang Khrihfa kan si hnu in hika kan rat caah a si. Kan Chin history kan zoh si ahcun Khualsim lei in Khrihfa an si ruangah an ṭhawlmi hna minung nih angteng an tlak. Angteng tambu hrawng vialte i Laimi a pemmi vialte khi miphun an tlau lo. Sihmanhsehlaw kan Kawl lei i a pemmi khi Khrihfa si hlan i a rak kalmi an si. Khrihfa si loin kan Kawl lei khi kanmah Chin miphun tampi an tlau, an kal. Kan Kawl daidin hrawng vialte Laimi miphun an tlau dih. Cucaah cun Khrihfa kan si hnu in hika kan rat caah kan tlau lai lo timi kha pakhat chim ka duh. Cun a pahnihnak ah hika Khrihfa kan si bu zong ah hin mission na timi kha a biapi bik ah ka chiahmi si. A ruang cu hlan lio ah England khi Never Sunset Empire a rak si. Missionary a rak ṭuan lo caah emperor vialte a tlau i American tu a tha ṭhawng. American ka missionary he a ṭuan tikah a tha ṭhawng. American mission a ṭuan lo tikah atu a tla cuahmah. Cucaah cun kanmah zong hi missionary biatak tein kan ṭuan si ahcun kan tlau lai lo, kan tla lai lo. Cun vei hi culture le literature hi fakpi in kan chim ko na tein keimah cu culture le literature nih hin kan miphun hi a kan humhak lai ti hi ka zum lo. A ruang cu history kan hmuhmi cu Pyu miphun khi an culture khi zeitluk in dah san ti si cun a sang tuk. Atu tiang i papu an sermi khi atu tiang kanmah Laimi nih kan ser thiam rih lo. Hlan lio i thir an rak sermi kan ser thiam lo. Hlan lio i para an rak sermi le Nando an rak sermi atu tiang kanmah Laimi zong nih kan ser thiam lo. An literature kan zoh si cun an literature a sang tuk. Natein Pyu miphun cu an tlau ko. A ruang Khrihfa an si lo caah a si. An miphun sinak le an ca le an holh le an culture kha Khrih chungah an khum lo tikah an tlau. Cucaah cun kanmah zong hi a herh ngaimi cu kan Bible, kan hla cauk vialte hi hihi Khrih chungah biatak tein kan khum chih a hau. Kan culture, kan ca, kan biaknak Pathian sinah Khrih chungah biatak tein hihi kan khum chih a hau. Cun a pahnihnak ah a herh ngai tiah ka ruahmi cu kan fale vialte hi cathiam kan siter hna hau. Florida i ummi Cuban pawl khi kan zoh hna si ahcun anmah an phung an lam longlong khi hete papek an tuah tikah miphun dang he cawh loin anmah holh anmah phunglam lawngte khi kilvennak an tuahter tik hna khin atu gangster an cang dih. Florida i Cuban pawl kan zoh hna si cun. Cucaah cun kan fale hi ca an thiam i khua an ruat khua ruat khomi an si ahcun kan ram sining le kan miphun sining le hika ram i American sining kha ṭha tein an theithiam lai. An lung a fim lai. An lung a fim ahcun caan saupi tiang kan miphun hi an dirpi lai. Taluk le Korea pawl Taluk hi thong kum 250 hika an umnak si. Atu tiang ah Taluk holh le vei pawl ṭha tein a zohkhenh khomi khi scholar pawl khi cathiam scholar si loin cathiam mu siang ṭha tein a kaimi khalong te nih khan ṭha tein an zohkhenh. Cucaah cun kan fale hi ṭha tein sianginn kan kaiter hna lai. Fim ṭha tein an lung a fim si ahcun caan saupi tiang kan miphun hi an nung ko lai. Kan miphun kan tlau lai lo timi kha chim ka duh ka lung. Tu hi kum 100 hnu na ti kha kum chan hnih cu kum 50 hrawng sai te 50 hrawng atu kum 50 kum 100 ah hin cun na biahalnak van leh colh ahcun ti kan tlau rih lai lo te ka ruah. San kum 100 hnu ah hin cun chim awk a ṭha rih lo. Kei cu ka phang ngai. Tlau tlau lei kam deuh khi ka phang deuh. I hi tlau le tlau lo kong ah hin atu i kanmah a phan kami dirhmun hi tampi ai hngat rua ti ka ruah ve. Atu ah kan van chim bantukin kannih nih cun kan ram dawtnak, kan miphun, kan holh te pawl tlaihchannak dawtnak kan nei. Kan fale chan ah hin cun an nei lai maw nai lo timi kha atu ah pa le hna nih kan fale lungthin ah kan tu khawh lo ahcun a cat ko lai. Atu ah hi ka pa nih a van chimmi kanmah kan Chin nunphung kan sinak ah i uan thlak dingmi pride hei ti mu kan nei ma nei lo timi kong te khan van chim ta ka duhmi cu van pir ta ka duhmi cu kan miphun hi hika ram neitu nih nehsawhmi thlanglammi kan nih kan si sual si ahcun cu nih cun kan miphun sinak kan chim ngam ti lai lo a pil chih ti lai. Tahchunhnak India ah khin vei ah zei pawl khi Nepal an ti hna i Nepali an ti cang ah hin cun khuaruahhar kha an nehsawh hna. Le Nepali ka si ti i i chim ngam kha an ṭih tuk. An thinphang, an langhter ngam lo, an thuh. Mizoram zong ah kanmah khuachak lei mi Burma Mizoram kan kal si cun kan unau Mizo lila hmanh nih an kan nehsawh tak. Zeicahtiah cun a kalmi kha sualnak kan va tuah tikah Burma Burma ngapi an kan ti tikah kan sinak kan identity kha kan phang kan thuh. Mi kanmah Laimi Chinmi pawi kan si timi kha kan thuh bak. Mizo nih an kan nehsawh ning cu ek pakhat an hmu i mah cu ek cu minung ek hlah maw ka si ka ti i poi ek khuachak lei Burma ek si tiah ti ti hna kha nehsawhnak kan tuah tikah kha bantuk i nehsawh kan ton tikah khan Mizoram ah Laimi Chinmi kan si kan tinak kha kan chim ngam lo kan a thu bang kan thu cu ve bantukin hika US kan um tikah hin atu ah kan nunning Lai tlon in kan tlong kan duh ning kan tlon tikah kan duh ning in kunja enak kan chak lam kan chak tikah hika ram neitu nih khi nauta tuk mi zei a hrut nga tuk mi an civilized miphun nehsawh mi hi Chinmi ti asin an lungthin ah cu bantuk an si lai ti miphun i an lungthin ah kan camter thai sual si ahcun cucu kan hika a phan ka pawl nih kan tuh sual si ahcun kan fale nih hin mehsawh miphun kan sin ti lai i an zak te lai lai holh Chin holh holh zong an ṭih lai i Chin ka si ti zong kha kan Chin thuam hruk hmanh hi an ngamh te lai lo cucu ti si ahcun vei ah atu i kan chimmi kan holh lawng kha a pil lai a tlau lai i kan holh kan nunphung a tlau cun kei cu ka zumhnak cun kanmah Chin biakinn thengmang vai pum kha an teihchannak ding um lo ti ka ruah mirang sin hna mirang holh thiam si cu mirang sin atu ah a ṭhen khat cu mirang sin pum hna an duh deuh cang i kei cu ka phanmi cu kan holh kan thlau kan nunphung kan thlau paoh cu kan Khrihfabu zong tlau lai i kan miphun a tlau kha si ko ti ka ruah caah atu i kan chan atu i kan chim bantuk in hika David zong a chimmi kanmah chan le atu i kanmah kan hrinmi kan fa hna chan ah zeitindah kan nunphung kan sinak hi kan i chanh khawh kan i pek khawh timi hi nihin bia tampi a chim ko lai dah ti kha keimah ka hmuh ning cu si ka lawm. Kan i lawm tuk tuzan um na kan chawnh mi te kan i lawm tuk kan biahalnak zong tlamtling tein nan rak kan leh dih ca kan i lawm i atu hi live in rak kan zoh mi hna sinah hin nan siaherh mi te cah duh mi nan ngei maw nan ngei si cun pumpak pakhat cio van cah u law cu kan dihnak si ko la. Keimah nih van cah ka duh mi cu ka hin live kan zoh mi hin tam ngai comment tete ka van zoh pa lengmang comment tete ka zoh mi ah a zohtu an tampi ka lawm. Asinain comment te ka zohmi tahchunhnak ah hika hin Reverend Dr. Hre Mang nih tuzan i biaruahnak kan neihnak ah Hakha holh a hman. Sinain Hakha lei Falam lei kan unau nih Hre Mang cu zei bantuk dah a holh ti te hna kan ti tikah khi bantuk kha vei ah khi bantuk kan ruah chung cu kan ṭhangcho lai lo timi te kha comment a ṭialtu cungah chim ka duh. Kei hi Falam ṭong tla ka thiam, Mizo Mizo ṭong pawh ka thiam. Kan unau hi zinipa thawn kan biak Falam tong kan biak men. Cucu kan Falam tong ani Halkha tong a thiam Halkha tong in biak men ding si. Khami ah cumi Falam pa in Halkha tong a hmang ti rak ang chiam cho kha khi malte khi ka ril ka thinlung nuam lo zat maw comment tu pawl kha cu ruangah rilu kau zat kan nei kan nei tum pe u ti kha lo sim duh mi si. A zohtu vialte nan zapi Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Ka lawm vawleicung pumpuluk ngai a zuammi nih nan kan ngaih ruai nan cung kan i lawm ngai te. Atu bantuk ke hmun khat ah Laimi Khrihfabu kan ṭhangcho lai maw zeicah kan i ṭhen kan Lai holh nung lai maw Laimi hi kan sau kan nung lai maw ti te hna hmun khat i kan ruah khawh hi thil ṭha ngaingai si. A kan sawmtu hi bantuk a kan tuahpiaktu nan cung kan i lawm ngai te. Atu i upa pawl nan van chim i ka zoh tikah an men ṭung lo ti ka ruah. Cucaah cun an cung ah hin pakhat cio zong kaa lawm ngai te keimah pumpak in. Cun nan sin i ka chim duhmi cu America in Laimi hi tamlak te kan um. Mitlau ah kan ruat hlah u ti ka duh. Mitlau kan si lo. Laimi kan si hika hin Chin i ah thil a har ca hi lei kan vak kan pem. Sihmanhsehleh hika hin Khrihfa kan si, Laimi kan si. Laitlang lei zongah Kawlram zongah rianṭuanmi mission zong tampi kan ṭuan. Kan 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 tlau lai lo. Kum tampi kan nung ko lai. Nan saihpiat hlah u, nan lungre rak thei hlah u, nan thin zong nau hlah seh, nan thin zong chia hlah seh. Pathian nih a kan huhphenh, kan ṭha ko lai ti kha nan sinah lawmhnak bia ruahchannak tampi kan ngei dah kaw ti kha ka van in chim duh hna. Ka lawmh. Te ka van sim ve ding tampi ka lungawi ai to ka ti an tawlreltu siseh a zohtu pawl nan zate na cibai kan lo buki Pathian thasolo program sela toite ka sim duhmi cu ne te bik ah na miphun siannak hi Laimi pawl in kan miphun siannak kan sim kan hmang himi kan ban ding ka lo cha duh. High school tlawng te pawl i leadership training ka pek tikah Laimi lakah um nuam lo nan timi ziang si um ka ti tikah Laimi pawl cu siannak an rel lo tuk an ti. Midang pawl an rel ve ko nan kan va thei nawn lo i Laimi lakah na miphun siannak kha ziang tik hmanh ah na sim lo ding klo ca na fale thei ah na pastor sianak kohhran upa sianak pengdang sianak hrim kan sim lo ding tapi cunah ka fapa Moses Ki tu high school kum kum phun hlei khat si a rualpi hnenah mirang tong ka biak ka mirang tong lai mirang tong i bia dah lo lai tong long long si biak kum tin te pastor ka sina lai thuam thon Chin National Day ka fe lai thuam ka hruh tiri an lupong ka khum tiri an an unau lupong cun duh lo i lai thuam cu kan hru lai thuam thon kan va zuk i Laimi identity timi kha an zahpi lo an rualpi lak khala cumi kha Laimi phun sinak hi ka ti theu Laimi mino hnen khala nupi pasal Laimi tlangval hrangah Laimi nupi tluk in tha nupi tha nam lo leitlun ah Laimi fala hrangah Laimi pasal hna ke pasal tha zong hman an lo cumi cu keimah ka sim ngam cun Laimi pawl tu Phuvan Ceu sim vekin Phuvan ka sim ve Laimi pawl ke khote ber ke thang lian hman America tlawng ka kai hi to educated an si lai ding fiang te ka thei mi si Laimi brain Laimi thluak hi leitlun miphun dang hna a nep chong lam ti ke mi teta living proof ka si ka ti theu ve mino hnen ah thazang ka pek tiah cunah phang ding um lo mah lawng te nu le pa pawl in tampi damage kan tuah ding mi cu kan kai kan tongkam kan fim khur tul miphun dang an tha cuang lo kanmah kha kan kan tha cuang lo miphun dang hna kan sinain kan zaten cumi khi negative a se zong negative culture kha positive culture ah a se zong in nunphung kha a tha zong ah kan thleng tul zumtu unau kan si zo cumi hi cunah laitlang i thuan thu thalo muah tan tan pawl thleidannak se miphun thlenam thleidan muah tan ta sile kan fale hnen ah positive culture the educated society kha an suak lai ding zakhat ke ka zum ngam mi si cu kan hlo lonak ding cu hlan ah kan pu le kan pa pon rak hlonak cu pehtlaihnak a thalo tu cu well connected world i related kan si society ah online se social media in se cun media phunphun le Khrihfabu in se society hngetzet kan nei ruangah Laimi pawl i leitlun Jesuh rat hlan lo kan hlo lo ding ti kha ka zum mi si. Cuna nan zaten kan umnak cio ah duhdawtnak a tipungtu unau sinak tipungtu Khrih ah pumkhat miphun ah pumkhat kan si timi kha karzai tertu lawng kha kan tongkam ah seh kan attitude kan thinlung put ah seh kan pehtlaihnak hmuahhmuah kan kan zaten thuantu tuah tharu kan si ding kha ka lo cha deuh mi si tampi ka lungawi. Lunglawmhnak tampi ka ngei ve. Hi bantukin Vanmi Production nih talk show tiin an vun kan sawm i bia ṭha ṭha an kan hal. Kan pale hna nih bia ṭha ṭha an chimmi le an kan ruahmi ka theih ve tikah hin keimah lila hi tika tel tikah thazaang tampi ka hmuh ve timi hi ka hmuh tikah lunglawmhnak tampi ka ngei i a tuahtu hna kan naule cungah kai lawm tuk. Hmailei ah hinak ṭha deuh ṭha deuh in an kan tuah piak khawhnak dingah Bawipa nih thluachuahnak pe ko hna seh ti zong ka chim duh i tuzan lei caan ah an kan halmi bia tete hi atu lio US Khrihfabu kan dirhmun le hmailei Khrihfabu a dirhmun le kan miphun sining kong kha si i ruahnak ṭha tampi kha an kan halmi ah hin a chimreltu nih kan chimmi ah hin tlam a tling bik tinak cu si lai lo. Sihmanhsehlaw hihi atu lio kan miphun nih kan ruah lo awk a ṭhalomi bia ṭha ngaingai kha an vun chuahpimi si caah nan umnak cio in kan miphun nih hin khua rak ruat cio u law hmunkip ramkip ah ummi Chin miphun nih hin zeitindah kan miphun hi vawlei dongh tiang a hmunh khawh ve lai i kan biakmi Pathian he hin i ṭhen loin Pathian miphun taktak kan si khawh ve lai ti tu hi tuzan i kan biaruahnak chung hin a ṭhami tete kha thazaang vun i lak in nanmah cio nih nan umnak cio in khua fakpi rak ruat in kan miphun le kan biaknak kan Pathian kilvennak le kan Pathian sunlawihnak caah hin ṭangṭi hna usih. Kan i lawm tuk hna. A kan zohtu nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Hmasa bik ah hi bantukin caan ṭha ka ngeih khawh caah kai a ṭhumi ka pa le te nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Mi van ke mi van ṭha bak ka si ta bak ka hmuh. Ka lawm bak si. Cun Vami Production cung zong lunglawmhnak tampi ka ngei te kha van chim ka duh. Online rak zohmi vialte nan dihlak cungah Pathian nih thluachuahnak pe ko hna seh. Atu bantukin kan pale nan pumpak pakhat cio nan cungah kan i lawm tuk maka hin caan i pek in bantuk tuah hi a har tuk mi si nan caan sunglawi pek in tu bantukin kan miphun le kan Khrihfabu caah tiin nan ruahnak ṭha ṭha na kan cheuhmi le na kan chimhmi cungah kan i lawm tuk. Cun ka hin hi a tlamtlinnak ding in a kan tuahpiaktu Vanmi Production na cung zongah kan i lawm tuk. Sponsor a kan tuahtu Lily Par Asian Grocery cung zongah kan i lawm tuk. Cun live in a rak kan zohtu hna mipi sinah chim caan chim kan duhmi hna cu atu bantukin a hramthawk in a dongh tiang lungsau tein nan rak kan zohnak cung hin kan i lawm tuk fawn. Tuzan caan ah talk show kan tuahmi Chinmi Khrihfabu nih hin kan dirhmun le hmailei kan dirhmun kong ruahnak tete kan kan i ruahmi ah hin bia ruahmi ah hin mipi ca zongah ṭhathnemnak tampi a chuahpi lai i hmailei kan Chin mi Khrihfabu kan dirhmun zong hi saupi a nguh hrim lai timi zumhnak kan ngei. Kan i lawm tuk a rak kan zohmi vialte nan cungah Bawipa Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh.